E matangofi e malele, le mafana le mafutanga. I totonu o ainga, naifana umamatua. O ilato ia o polofe samavaya o ngā muamua. Ia oa o ina le whanau i le ala moni e tatau mo le olanga. E maua mea uma e te leto e maua ni matua i lo olanga atoa. Whawhetai i le atua, foa i mai o nei matua. O matati ai le lau maua, o langa lulu e ma le whau tua. Le whanau ia whauta uta atama, mai ia lofa ma le whaatua tua. Tama e te le whaafiti, so se mana o ngā osio watali. Tinga lava le taungata, malele lava o le whaasoa. O te le ma e whaasaua, ona o le moni o loa lofa. Ina ia le o la whaalolo lau whanau iaso o iluma. E maua mea uma e te leto e maua ni matua i lo langa atoa. Whawhetai i le atua, foa i mai o nei matua. O matati ai le lau maua, o langa lulu e ma le whau tua. Le whanau ia whauta uta atama, mai ia lofa ma le whaatua tua. E iwa masina, e tau ave ai a uilo manawa. Se ia o whanau mai, e te tausia u masapasapai. A o mai masai tia, wana o oile fumai e monia. Tina tau vale a lau tauma, o e bito sili lavana e mafatia. E maua mea uma e te leto e maua ni matua i lo langa atoa. Whawhetai i le atua, foa i mai o nei matua. O matati ai le lau maua, o langa lolo e ma le whau tua. Le whanau ia whauta uta atama, mai ia lofa ma le whaatua tua. E maua mea uma e te leto e maua ni matua i lo langa atoa. Whawhetai i le atua, foa i mai o nei matua. O matati ai le lau maua, o langa lulu e ma le whau tua. Le whanau ia whauta uta atama, mai ia lofa ma le whaatua tua. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. So, Eloai,
Talofa o au o leilani. Mātou tena nofo whaatasi malau to olua le mawha naumana i o mātua. O te pala au i le Healthline pe a whaia langona le tino mai e se tasi o i mātou. E le ai se totongi o le nei au o nanga, mai ma whai ona o tala noa i se tausima i mō fautuanga, tau soifua malonoina, ma wha matalanga i mea te tau ona whai. O te pala au iai ai le tinga ina seisi o i mātou. E awa noi te mi uma, lua sul whai tu lao le aso, mo aso umo le vai aso. E maua fo i le fesosoani mo se whaamatala upu, pe a whai o e fia tala noa i lau lawanga ngana, e lea i fo i se tutongi. Mala au loa le Healthline, i le o walu se lau, ono tasi tasi ono. Tala falava Samoa o foi nei o eni ma le tatou whale tā wale lau i loa o le Car for You. A whai lava ta sa ili sa tā wale, le aise laisene pe maua le laisene a o e whaingaluenga tū mau, ma le leilo suafa. Whaingo fia lava i le Car for You na fisosoani mo oe, maua le tatou cashback pe a mana mia le fisosoani. Talofa lava Samoa o a whai le nei o lofa, awa nei ngalo le tatou Facebook page le Car for You, pe te su mai le matoto atu si tolo se lau Kreisau Front Manrewa, pe whaso tai mai le mato telefoni, over te lau lolo a fitu whaiva na walu, pa fisili mo en po alofa. So whasei fua. E silia ma le se lau whala oloa i Samoa e ma whai ona whaanga i le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 milu te lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau nuu i telefoni ma oloa e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E ma whai fui ona tungi e tuai le cash power wha pēle pili o le vai iso o se taimi. Anga i loa i le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo lo a inga i Samoa. Mo risi whaamatulanga wala o mai le olua tasi o valu tolu tolu, lua tolu, po le info@pacific40.com. Talofa Samoa, wa ule nei o kasu ti alu, a wale suia le ngila wa le kio. A eva mai ina se furu lima iwa kolu, a mo, Radio Samoa, vevela a.
o la pule tonu e whai so o se tonu mo taima ma ainga whaasawili mai e se se fosau ele atua ana se isoi te silau tilo tilo whaafau ina o lo nganga o matala umanota sa o le tolo hui tu malo tupulanga ana tula i maia o le taimi lene i tato whaasawili mai e se se fosau ele atua ana se isoi te silau tilo tilo whaafau ina o lo nganga Tala umanota sa olo tola hui tu malo Tupulanga ana tula i maia Ola taimi lene i tato Talei loa fuafua lau Wa umataua mai ai o fea alofa maoni o le alofa e tau i le oti ta alofa i o manatu o le owa e tu i alofa tu e manatu a le amatanga ia upu mau loi mata e fai mai ele ai se unga o la tamafutanga wa e lo nei leolanga ma ua sui fo i o lo uanganga o nei mau mea na o mana o iai ua lelea uma i le ala Sila maya ia i nei mea ua o whai O lalo i whoretu unga mau o te tāu atu Ua o fo i mai ai Umatu o si o uola Fasia i ta i whai ti o ngā Ai mo oe o te le i whaafiti Sa o whai a mea sili sili Ia, talofa lapa le po ia mawalunga o le whaafonga tā pua ia me se fwoi o le sila mai moa, Samoa. Le atunu pele le nei tai au fau o le aso tō nai. Koe lua so tātou tau nuu loa, ma tu vai le lua fe lua se furu ma le lima, fi ia lava le lofa ma le anga lei o le atua le nei tai au fau. Te mai lau tau soifua, ma se malosi fwoi o le au auna nei. Le o tātou toi wheloa i ai. I le alofa o le atua i luma o le nu, ai le o tua o le nu. Alofa fo i o le atua i pu e o manu, ai le o pu e o mala. E le ia nisi upu e siri atu, na i lo o le whailo i le whangatia. O le alofa tau muli muli o le atua, ma le alofa wha maoni o le atua ia oe mao. Yeah. Ma i lako uma i le au kori e ko mai i. A moe sa munu ia lo vai aso. Ina ua ngā e fo i whaiva. I le aso ana nafi. Ia e mwese o le kirisi masi. Ma aso mano lo wa tuana i hatu. Sa ofa la le lei le tua. I lo wa lofa mo lo wanga le lei wa fusi ai le fau wa malo. Sa moa i le malei fua mai whanunga le lei le nei tahe au. Mamoli la au. Malapalapa o malo i fonga. Ia. Ma whaafitai ai. Le alofa, ma le wha maoni, ia Samoa. Ai me tira bai, ia te au ia malo a inga. Io e, ma ume whai. O ma, e se uma tangata ma lato ume whai. E se voi, ma lako wa mio, ma lako upu e whai. E ai loa la walarai, o ia, si au a mio, ia ka kope alkolu se al tangata lato. Ai, Whaftai le tua, wāra whai po le nei tai au, maua le malos.
Samoa sau malolonga le lea na po to filau. Ia le sunga le whawhianga inga ia me ia male mamalu fo i ole nuu o Riversdale. Patalo whātu le reita au, whawhitai le atua i lana pui puinga, tau nuu ma le saunga le mū le lei. Ele me lena ufa ia tuai lava. Ngā tele ni tātou tala noa ma toi whaasoa ia i le so. A tango fia le ava malosi, tu u le tavale. A le isi se ave le tavale, pu e lau taxi, pu e malau upa. A leo le nā, ma la au se isi sau e batu le tavale. Yo, mo popoto o matamu ma teine. Ia, e o mai e whaonga le tavale. E ava kuai oi le whare. Ia. Ala lane nā. A tahalu foi, ai tate lo saunga le mū listangata. O se langona fia le nā. Watasil nā amio. O le la halu tangata. O le halu tangata le lato whare. Ua lava lana inu. Malana tawhao. Nā te lofo ia fua lona manosi. E aveilan tavale. Auala. Ne i tātou na nau. I le tau fiofi mai o lo uso po la uo po o i lava le tangata o le tō maftanga. Ua fiaru. Alu. Kala au. Ioi. A moro malosi alu loa. Rese no mai. Wala ke aluma koe whawa koe mo. Koe whawa koe mo isi. Whango mo isi. Apa. Whakoe voi. Because it really hits home. Tātou tangata masani le eva ma le tawhao. Tātou te iloa. Tātou wō. Ma tātou paanga, ma o se mea le leile nā. E te whesosoni, whaamalosi au i le tangata, ua ova langa ingu le mawhawhau. Whare soli, walawa. Nioe, viri kou a inga e mwea waku oi. E re alu lisi o nga, e mo mori lisi o nga. Tala mali e tātou te tali e, ma tala sua ai fo i le nei tai hao fo o le asto nai. Aso luas fu ma le valo te sema. To e lua aso tātou. Tolu asu tātou whaama vai atu and kiss goodbye. Ile, lua awhi lua se fulma le whaa. Le tua, ia, mua pelevi inga I lau fio. I lou anga le lei. Ia, ole tātou vānu no fo e masani ai upa ia ba mamalu wha le malo. Pa ia fo I mamalu wha le anga nuu, wha le atu nuu. Ia, matua pea le tua ma le vi inga. Mao pu e o le tua. I lana au whai ngā luenga. Ia male au whai te talo lo whanō manu. Au wā le manui o Samoa. Le ngata I Samoa lava ia. Samoa ia tunu ue fia. O le lalulangi. O lo o alala ma papa awai. Ia ma ua nonofo I fo I ma vea mo lātou ainga. O lātou atina ai. O le lātou tamau ainga. O le lātou siu manga. Ia tunu ui fafo. Ia ma le lātou sao ke le ngale la fokoi kupe I Samoa. Sa whao fiufi fo I nā mea, wha manungasi le tēdo tausanga wha mai, a la wha kuaka kou kupe, e alu sa oa I kanga ko inga mada ona makua ma le tau a inga whail kou wha kau maisi mau ngau sa. Ai ina ua manino Samoa. O le tātou tupe la fo atu yo, e le whai ingi sua kupe al ki ngā marika ma. Pe wha pero poko marika ko a inga la wakuru ka I lima ka la kanga kai folo ma lamu ma folo. Watu le wha fonga mai le tunu, ai le ai. E o le whale o loa. E o I le whale lau papa. E o I whai I le whataunga tau mawha me e ukuru pengsing. A o lea wa uma o na sui I le rate po le international exchange rate. O na tuula ia leo le exchange rate lena ai le lea kura kupe Samoa. I le Pacific Easy Money Transfer po le Western Union po le Samoa Pacific Money Transfer. O tele o unang na lula ile tātou exchange rate na ile me ta ula fa putunga tupe a Samoa ia tunu I faf. Tu stupe na Samoa me te nga tupe na ta ula foreign reserve. Yeah, now you know something. A talo fa ia tau ta mamti na matu le tunu. Pang to tino le atou sabea. Ia fa pe fo I le proclame nga ngai fo faiva. Ia so tre tasi le vai so ai ta walunga mai. I le tātou porkalame o le Tanoa Ava e te maua I le sao. O I palu a ko I le kama. Tau au wha I mai ai ma tātou ma taupu sa tala noina I le nā fo I mai aso.
Ia, o me taua, o mea whaare kaua, o me mawaile aka, ia ma le mea fo e mo ma pispisi o vau. What a beautiful week it was. Se vai yaso. Vai yaso fia. Vai yaso le tele o whaamnianga ma mea alofa. Io e, ma le tele o i latou. Latou te whaamanuia mai i ato e. Ma latou whaafitai mai i ato e. Me umana o mea le atua. Sa ori kala, ale siri inga mako ka whau me vana po. O ingo ia, leuso ingo ia la mepa, whame la mepa. Wa i uko, a me se o tau ia le, i tofi i le tātou maftanga, tofai whiau, ki a kongo ma wa. Ku ule mea na ngā ora ka karaso, kau ko ke ole i le atua i teimi, mo la lau mai la wha mui anga au, koa a me lau iskanga. A te atu mo le pōna pō, le tātou maftanga, le tātou nuu, e nai Riversdale, ia whapea fwoi uso matua whawhine ma i lato uma. Sa tātou poto e le pōna pō. Ia ma whai fwoi le tala whawhtai i le atua i le nei tausanga ma le sāwalinga, o ngā ruenga, o a onga, o whaalawelawe, o me umana, ia o me umana sau le ata, i le ata o le lua awhi lua sifu ma le wha, o le tuu o le malo, o le usui o le fono, ia, whapena foi, o e malanga, malanga e se atu, ma e malanga mai, o pepe fau e whananau mai. O le tā ua tele, ese le tā ua o le lofa maleanga le leio le atua, pēa whai tātou te mana tua. Be grateful, be gracefully, and appreciate the blessings, and count your many blessings. Whai tau mea nofa le atua matu i a te oe. I le nei tausanga atoa. Mea lofa whale tino, mea lofa whale nganga, e o lava i tau mafa, o vainu, o whale, o lava, o tawa le fou o tātou whewa i ai. O awa noa, e ma whai o na tātou whai, e lea ngā yoinga, ma lea ngā yoinga, ma lea ngā o isi ma fau whaunga fau. E au mai e lea nganga pa i ai whasosoani e whaatino ai au whai unga e whai. We should all be grateful for those. In fact, the Spirit and the Holy Ghost that whispers into your ear, giving you a good head start of the day with confidence. Mausali lo loto mo lo fatu o le mele la tupu o le mele na la fai. O le launga la fai I, ma le tala la fai I, tu loi fai lo. Wa umana e sila fia na musu ma tā pena oi le ngango le tua. Fai le mea lea. Awanga iskanka koe wharawe lawe pe fiu la vale pe kau koe ka ofi mai le mea lea. Nā lea nganga le tu te whaalongo iai. Pingiro. Ia masa I vana ngai fwoi nā isi. Ta ngata I te whatuatua ina a lātou whautuanga. Matua lalo I a te oi. Ia, matalofa I mautanga ngase. Whale o tangata mātutua, a lolo sai fu manuia nei tai au, I le ala whai mai, ma le malei fua mai fo I o le tunu, ia whapena fo I le taunu mai o nisi o whai ngā malanga, mai Samoa, mai Australia, mai Amerika, a Hawaii, I pōwhera mo le atu Asia, ma le atu Elopa, o malanga mai ai, ma tā whawhau mai ai o tātou tangata, o tātou ainga, o wō ma au mea mamai, ia, o nisi fo o malanga mai, ia o le fia awai mai I sauninga. To e sauninga, o le uso po le tua whawhine, o le tamā ma le tina, o pe au wha mawai, o le usui o le whono, ma le tua o le malo. Le au pongi sā, ioe, o lo wha pepe mau fiti ai I lunga o ainga, e kale sia nu umawhioanga. Tano whai. Ia pela e pule isisi. Le pule whaito tasi le nā le atua. O le tau e velo I le mani noa. O le au ma le whana e le apoia. O le maa e tongi whaatoto le moana. Talo whai. Ia, asu atu vai malu I puenga. Mori e tuvo I wha ma whanwhananga ma wha mai senga. Ina ia
susuru pea le la o le whaolatanga lo tātou mataisili le langi i to tonu o loto mānganga o o lo maua i le maftianga ma whaanoa noanga ona o le malanga le mariu maleoti whamaisenga mua le nei tai au o le whamaisenga i le tuua o le malo mariu sui o le whono e le tō wha i a la lau whaatoanga i toso fui maono ta ala fereti tano whai ia o stasi fo i o tamari i o le ainga nei ma le nuk nei i sa tele ia ta vea fo i ma te fono le fono fo tua ma malu o Samoa ia e sa wawai atu nei sa ta ua fo i ma avea o ia o le perfetta po le apostolo o se tasio e kalesia. Ia le alano vave tu nei le tai au. O fai mai le mori maua asiata pou niu la vea. Ia o mani fo i wamalanga atu iai e fai o ia ma sui o tātou. A leo te whalongolongo atu. O le kalesia lea na plestene pe apostolo ia le sunga ala lau. A fui mono ta ala feleti. Ia, o le la utu malo. A leo whalongu tu nei. Whapea o le sunga ia asiata. Le la take over. I le tofi mawalunga o le apostolo ma le perfetto le kalesia. Ia, sanga ianeli ai o le tai. I lau sunga asiata. Pau niu lo vea. Ia, mo le nā fo i wala aunga mo le nā to finga ma walunga wa tu ina tu ma fa popo antu is you to finga fa professor ya lo tanto ainga sa fu mono sa pa o ya sa la lau sa pa to malifi ya muli atu fa mi senga ma fa ma fananga I loto ma nganga ainga na lua ya me se foi o polo manga fasili langi ia e maise o tina ma whanau ua tu ua e le lātu te mao. Ia le mawhtanga e le nei lalulangi. Ia ai fo inisi o lo o whapena o na ufitia lātu mawhtanga e le au pongisa ainga e kalesia nuu ia ai leo le atau sa vea e whai mawhonga tau mori. O le pulenga, mo le aufai ngaluenga, o le Radio Samoa, mo le Samoa Multimedia Group, e mo moli atu ai wha mawhanwhananga, ma wha maisenga, I loto maanganga o ainga ona o le vala au pa ia a le tua. O le ua to e 2 minute o na tale o le itu lai tasi, whai asi pisi o lunga o le awala I le malanga mai I le ngaluenga I le tae o nei, ia ma o le whatonunga lama le nā, o le tu o lalo e tu atu I au tafa, whai maria lau sa. Ioe, whai maria lau sa, manatu I lau saunga le mu. Ia whapena whai ma le saunga le mu, o le stangata. Lai lungo le awala. Awafu ere se awala ko ainga. Malau ko inga. La awala lai, ai pule fo I ma meo povi o moa, o pusi, pua, o moile. Tu long whafonga. These are all part of the public domain. So public transport is very important and public road users for safety, not only for yourself, but for every road user. And that's the public. Awa ape se pako ya e waso, se pako konga loka oe. Iwe, konga mo dio e wape, waso li le pako. Tātu oe tāre pese whamanui atua I ate uto umo lungo le ala tele. Ina ia, mawole saunga le mu. Drive to the conditions. It's a beautiful, beautiful afternoon and it's very warm. See
ia le na whamanuia tua i o tātou a inga uma le whaale fitu ia ma le whaale la tai ia le a inga le taua ana o tau uma o lo whafonga mai i le tautua le si ufonga o Samoa le ia tau savele nei ma le Tanoa Ava e te maua i le sao i asto nai e whapea o koula ualu ki hali te ia e o mai uma lo la le ka whaonga lai alu i alu lo maskama Whaftai a mosa, o tau umolo i lunga le tātou apia fōlinga, whaftai tere i lau tau langalang sua i le nei tausanga. A tō mare telo tausanga, you see, it's nearly 27 years ago. Le la talata i le tolu se furu tausanga, le matua o le ngāruenga le tiole nei. I telo tausanga o tōna iatu. Ia ISA, ma le awunanga isi le tio, sa ngārurue ma tautuai le tunu i Samoa, mai se le tātou le tio mua le nāna whawai. I le whiwsa lau valus fuma le valu. Le ai asisi li le tio i tu ato le tu AP ma le lua api, na le pau ane na. Na o le FM station na le Radio Polynesia, KWS-FM. Sa au ona iai le ato sa vea i le tele o nātou sanga. I le whatuina o le nā leitio mātinae a le ainga o le au kaio. Nā le tō ruatang te whaingarua. Nā le tō ina o mapusua Rudolph Kyle, ma le ato sa vea Al Harrington la vea. O alana tō i te tai tuo le mafufau. Ona o atinae i o lo whaitau i ai le tele o tangata ma whaaleanga ai i le ngāruenga. Ma le tamari anga wale visiri isi au vale. Ma ia, e le lopo whena o ngai. E le lopo whena whainga lue ngai. Awa pēla utan, ka ingo, me la le ilo, e meo small kiddos. Mune la i ti tele o mawhau, mune le malama i mea na whai. Au tō sila la i le leitiole na le K-Magic FM, Radio Polynesia, tasi leitio, ai whanau mai ia. Lima isi ala leo. Na tupunga ma whanau mai ai i le ala leo mua na whatua le ato sa whea. La leo ta ape i a Samoa. O i le televisi e wa whai e fo i ma le TV3, whai e fo i ma le whale tifanga. Wa ngāru rue ai tama matene o li ma ta mai tai. O tupu mai e o le atunu. Ia tina e na whai. A mata e le ato sa whea. Male tō ino Rudolph Kyle le whionga a mapsua. Ia renga, au su mai kai au, ia koe sa usi ko inga, ia koe usu mai lisi kai di koe sa, o. Au sange le au whai ngaruenga whāto, a mata le ngaruenga. Au te whiwhia la mau whāwhtai. Ile tua on o awa noa le lei. Samoa. E whasosoni ai i le whawaina o nei ngā ruenga. Ua ola, ma vea māti nae. Ua tua i ai, ma maua i ngā ruenga. A isi tangata e tō tele o lo ngā lue nei Samoa. Ia toi whapopo e ma le luos frumon tuptau sanga le nei. Āti nae, na tau mawhai i ai. Le Radio Samoa. Ai ale tau mawhainga. O le tātou le tio le Pasifika na le lima tolu tasi. Wa o tangata siri mua nei whawai o le nafo i le tio le Pasifika. Le lima tolu tasi pi ai radio. O le i ato sa vea marisunga le whawhenga inga. Ia Pastor Louis Bonifacio. Ia la fo kuaku. E o anga i e istanga te ngā rurue mamaua ia la tō ngā ruanga. Tau tua la le na. Mea i e whai mai isi au di i e o mai lunga. Tala noa i meo whaaleanga i tangata ma ngā ruenga ma. Ma o ngā ma mea whapena. Te le tau whai atu i ngō ngā tangata. Nga pauana o le mea nai. Tua si ka mai filo whapenga i ngai kau i lauri i. E o mai ia la ua kure ngai male na Williamu tole fua talo falava malon soi fua o to lau misa ia va pe fo i James e Sarah o to umalava malele ulunga ono
So please press the like button, share our program, and also leave a comment, because I love reading your comments. O te ata, I love them of whiwhi. Ma pe ale o te masani ai I tangata ma lātou whaupunga tusi mai. Ale loa. O tusinga, papera fo I upu whalele ma talai whai. E te loa le le ara I lea. O le whaava o le stangata. Hei loa, wawe yon masau yon au pu e na. Lala toi ngā tangata lea. Ia le nā. O le ua toi iwa minute o na tāle o le I tū lai tas. E le tātou whāsitsi, langa ma tātou whāsitsi launga. E whai I se taimi o le tele titi o le tasi I le tamaitai o ati. I o le tātou pāanga masani I aso toa nai. Henderson Cars, I o ma le lātou fu I au nanga ma le tautua. O le asona, sa o lawina tuai I unga o whaamsinonga e winga le mata upu o le hainga o le atou sa vemolo na nuku iso la ua. Whaasanga I isi tangata ia, sa whaamasino ma le mātou ta maa ma mātou nei le whānau. Le lai watuai. O whaasisilanga na whaia e nā mau tangata sa mātou whaamasino. Wa ave ilungo le leitio, ave fo ilungo le porkalame o le lati. Le la whātoa mātou tali atu le vai aso le nei, ma o se kopi le nā. O le whai unga le whaamsinonga sa o laui nātu I le ngangana Samoa a mata mai lava I le tasi valu o tau sisi le tasi le awhi valu se lau valu se furu ma le valu le isi whai unga ia na utau whaafonga le a le mea lau tūlai mai wale boe le lei ia upenga ta whai langi le po atoa na po in the last 9 to 10 hours ai sea oso whai e le whili, langa I whaulunga, tangata leanga. Ma lātou whaolo a taua, tangata olo na nofo I Samoa, e whaasanga le whai unga lea. Ma lātou o mai ai ni tustusinga. Whaafe ai ma whaafe ino inoa I loto tangata. Ono le lewhia whaalongo I le unga o mana tā mau, I le whaamsinonga la fo ita oto ai le upulna, rest to Tikata. Le winga le upuluna. E le toi whaia seisi unga. O se whaamsinonga a pili ma toi ilo. I lunga o seisi whaamsinonga. Po se unga a pili na whaia mua. Mea tonu ale na. Le tupu mai a whenga ma lewa. Turou taurangi o awhianga. Mari tu mano. Le tupu tonu lawa le mato ainga. Le lau o mana whaia le unga le whaamsinonga. Le lau otu. Nioi. Mea tonu lava le nā. Nā ole oti ngata lava le mea tula I mai mea nei. Pea le tūtū a ai. Leo. I le nātou tiute ma le matawhai yoi e te tau na whai. E pui ai tamari anga pui mea tōtino. Pui. Mea sina whanua ele maswafa o so se ainga. Nioi. Tu la fono nei, lea na tātou vevesi ai nei. Lea ia te tau ale a inga tō tasi, ale ta māloa, ma le malana whanau. Whasanga ile nuu, te le, male I tū māloa te le. Nanga fo I lae mau le le I whamsinonga. I le whapea la o le tō tele o ni tangata. Tu tū whatasi mai. Ona I lola ia lea o le mea tonu, ma lea mea tonu le nā. Ma wha maunga sa ona, lea ai. Vai le mea mea tonu. A whai o le ai ngā le tasi ale ai ngā. O le lātou tala wha soropito lava lea, ma lātou wha maunga. Mai au ngā ta mā sa anu nofo le mea lea. Ma pule le mea lea. Whai lea mea tonu. A whai nā o le ai ngā le nā. Le to ina ma le o matua ma le la whanau tō tele. Ia le nā. Ai le fosia I le maso. A wā lela o whai atu nei. O a lava ta milusanga mani whau whaunga e tau I masui le unga le whaamsinonga ua whai e le whaamsinonga ma ua tau nuu iai e leto e lotea.
E la tau umalawa i o lo whau e whaine me leanga. Ndea la whai atu le tala. E le va lea a inga. E le va lea a inga. E ai le me tua i ai. E tua lea, e tua le tula fono. E tua i whamsinonga. E tau wha oso i stangata, ai whalpui pui e i stangata mo le te se furu, mo le te lua se furu tau sanga. No la ia le nof foi tonu whamai. Oi, angai loa lava i le whaalongo i lauri ia nga whai amele whaakongo le anga lea. Dea rau kako mai kako sa whawhai ma kako momo i lunga le wholoa. Ma kako ai ngao mai ngu apa ngao i le menea. Ala kari e ma momo i le leira uri i le whai le whaatonunga lea. O mau mai le mele lea le ina tau whai. Paongo, Nupulsu, Talofa Lava, watching you from Samoa. Enjoying the program, brother, alofa teleatu, o Vaitai Matangi, alolso ifu manbia, Amelia Famoana, alfaile utusile, o le tato vasenga utusile. Isa ako tuyatua, Isaac tuyatua, o Moray Joseph Seyuli. Talofa Lava, o tu umalava lo lungo le tato. YouTube channel, Facebook page. Please share our program. Share our program. Samusula, famuina matiu, fatalofatu o tafi whailotusi, watching you from Collingwood Park in Queensland. Talofai, kamaria tufu ile. Kirisi masi. Male tausanga fau ya tau umalavalo mai mo mai ale Queensland po le State of Victoria, Melbourne, New South Wales, Sydney fa pe fo yo tatu ai ngai lungai i Western Australia, Perth, Kalgoorlie, Cairns to tele tatu ai mai si fo wanga i nai i Tasman, Tasmania. Va pe fo i le no whangai Hobart, Alice Springs, that's right. I fo tangata to tele wanga i man no fo i na i Alice Springs. Tu whatato por Kalambe, I lato, olo tau muli pea. Ed Hunt, talo whalava balo se fo manuia tuli, taliulu, va pe fo i si tangata, asoai nonu alole i le soifua stangata o whaafili whaanana asiata solo futi talo whalava alole soifua mabia o mai umailunga ia lau ainga mai sa tupai tea male ainga le tai Zach leala i tawhea talo whalava mauta uma whataro whelo ainga le tai i le whane manono ta mam tina ma tua le no fa swafa ali imta mai tai o le fanau o lo malangatu mai New Zealand nei ma Australia ya siasi lo tato ngata I fale fa pe foi lo tato ai ngel fale manono ma le o ka mai ba avole le midi kai ko midi mai lunga pe o ka mai taxi upa foi le na al tato bo tale peselea alo fatu wai ya ilato o lo o fia ta fonga wa ka ke foi ma lo tato tala no meni o fa vela vele le malo fia ele I ma fo wina ai sa ta tau wana tau ye le o fauta fatalo fa bitoa il fata balle o le city cars le io ali ia fa pena fo I le sunga ya lungia eneliko ma le latu o finga wenga Lincoln Road I Henderson malo foi le faiva via que eles masi ia tausanga fou ele au foi ngalwanga le city cars Lincoln Road I Henderson. Oh yeah.
Rama le panu le ata le oti O te le fe lava Se mea le anga Awa o oe tata sima O laula amangata Fa'ama fana ina Aya Matataita ikina Tapa vai tapelemu Wana oe no matai Lele o mamoe lele Wana oe no matai Wana oe Malo soy fua, ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima ivatolu amo, se kia Radio Samoa.
Leilani. I live with my husband, kids, and my parents. When one of us is sick, I call Healthline. It's a free service where I can talk to a nurse or paramedic for health advice and information about what to do next. It's available all the time, 24 hours a day, every day of the week. And if you want to speak in your own language, just ask for an interpreter. Call Healthline on 0800 611 116. Whaine alofa I ainga mawo I Samoa, e ala ili whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E mawhai ona whaongaina mo aso ta ua whailongaina. E pe o aso whanau, whaipoiponga, pe whai malolonga mo ta whawhawai whaiungo vai aso. Whaatau e oi New Zealand nei, a e piki elo a inga I Samoa. Tanga I ane ili pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe vala au ili o luatasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O luatasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. Talofa, wa o salmasinga, fale lua tim toilolo, o le loia Samoa. Fabitoa la o unanga, I mta uputau immigration, pepa malanga, tangata overstayers, so stoinga visa. Kapena foi le taxation, por tu la fono tau la fonga. M5 foi on o tau avena mta upu fal tu la fono I Samoa. Famal mole, vidi mail numera, o iva lua nono, o tasi lua lua. O iva lua nono, o tasi lua lua. Faftai. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo. Oe whafonga le tautua ma oe le siu whonga o Samoa, le Radio Samoa, sulima iwa tolu a moia o kilani, ma le ia tau sa mea. E le porkalame whaai ua le nei tau sanga. Ai tātou te le I atu vai atu I le tau sanga whonga. Ya, lua whelua se fulu ma le lima. Ya, taua, I vole teimi talal tātou leina. Ia moni e fwoi alo whaanga le tau sanga whauia o nā ua mai atu kerisi masi ma ona fwoi fotia. Tala fia. Ai longa I se mea whaano noa ia te au la tau I le tau whai ui o le nei tau sanga anga I atu le kerisi masi. O le ala u te talitonu ai. O le whai unga le tangata e whai ina ia muolo na file mu umalo na fifi o ia. E mana o ai tafi ese de meo le ngasu ma le ngau sao se me lo mafufau. Ta tia na o mea le lei lo mafufau, ma mea le lei o le ala e a nga I e whai. A ea lua le vuka whatau I, na lolo soifua munuia, o muelu o kisene, suolau vi o sefa, o pelepesite Samuelu, o lo siri mai le sitiseni, New Zealand Samoa. Fred Matofai, mai whatalo whantu mai Hawaii. Aloli soifua munuia, aloha to you Fred, and also malo tutotasi. Love to you from Waipahu in Hawaii as well. It's 2:00 over there. Patalo fatu ya paukalo, Taro Skin and Skin Care, maloli le soifua munuia. E mari fo ingo kanka yo mermwe. Amaduia tu le tausanga fou. O toa vau esea,
talofa lava tu ia fiso aloi tau ili watching you from Melton, South Melbourne. Tu tele na yo tatu tangata talo le tau I nei New Zealand e matau tia le bebela le lo ia nei au tatou I Samoa sa longa mai au nei le tai au yo le tau masani ia fo le e pe o le to inga kau e felo alo fai e felo alo fai o nei le tai au ua mana ia le savidi mana ia le surumai o le la pe te le titi le tu las fulma tasi ai oso yo ia wanga oso le timu angi fo I matangi fa tau fo le el merna e ta o le me le tau fe mo wai e fe alo fai yo o tato masani ai mana tu fo this is the hurricane season, flood season o te bileanga nei tu la lata le fai ungol tau sanga ia mele matanga o Januari ma Februari. Se o lava ia mati. O taimi le mautonu le nā, o le tūlanga o le talo le tau ia tātou I Samoa. Tu ia fiso aloi, talo lava o whetui te vanga, ia whapea fo I Nigel Penny. Le vau to alei, ia mamatapula Iulio. Patalo fatu. Patalo fatu I le telenga poniu. A palemia. Pata o toi whenua I le aso na nafi. Ia whapea fōi ia le toi ina maleuso ia Eddie, malo Eddie, nai Avondale, na me moelo o manuia, ia lo kilisimasi ia male tausanga fōu, ta alua na wala au le atua I le tinao le ahinga. Ia, whamanuia le tua ma pui ma ia whafualo fōi le soifua. Whaingalo tu Sana Rivi, Merry Christmas, watching you from Marsden Park in Sydney, Australia. Talo whai. Ia, ai whale ia, ta maiti matulanga o lātu tā whaonga mai vai vanga. Mary Papula, watching you from Brisbane, Australia. So all our friends and families in Brisbane, na fui whalongolongo mai ia, lo uso so alo na nai lalo kawa, ia male tausi ato e aso, male whanau, ia whapea fōi ia leu soe aso alo sone leu tele sanga ia whapea fōi ia Selina male tamua o sone lai titi. Talo whatu leu soe aso alo vai luanga male whanau ia mautou umalawa o tātou ainga so alo se lota se langi ia male toa tele o kaukai o le tua whawhine aso alo whapale maleu ia Paulo leu ia male ainga ia whapea fōi si o tua fine ia pue o malo ia male sunga ina li e kopo ia yopu autou malawa o tātou aingo tū masalalau I totono Australia ai masalawa I Brisbane wai to tili o tātou ainga I na Brisbane Queensland o casket wrap malo soifua casket wrap o Ghost Fish, hello, so from Melbourne, o Saumalu Alessandra, watching you from where Sale Longa, from the Tau to a family in Sale Longa. Hello, Saumalu Alessandra. O easy vanga to tell please share our program. O Fuamatu, etuale Fuamatu. Malo se fumunvia le lua ili. Ya, o fele matamata mai, matou le taptapu ai. Foi mako siva, foi le mako paki nei I Melbourne, Australia. William Leo Pepe, talofa le uso. Ya, malo se fumunvia Leo Pepe. Via lava le Christmas male, tausanga fau. O Vanu Tamatangi, Talo falava o lo mato matamatatu I le tatu watunu. Anaia. Amelia Famuana. Peter le ataua. Talo falava. Watching you from Brisbane, Australia. Yeah. Hello. Amelia atu. Iele. Kirismasi mele tausanga fau. Salafa taufanga. Yeah. Talo fatu fau. Yeah. Val Feely. Watching you from Wellington, the capital city
Neru Leifi, alo soifuman. We are watching you from Orange County, California. Ka whiwhi ia i le pe o ku ia o tātou tangata. Michael Schuster, watching you from Ashburton. Okay, talo whai. Maloli, soifuman. We are Michael Schuster. Ia, whapewhoi, whamea. Mruiklisi masi mritausunga phone, hand, pink waving. Yeah, saying ia leo noa. Watching you from Melbourne, Australia. Elia Lolouta Afamasanga. I love so from really Atawa. If I'm real to Klisi masi mritausunga phone. O Tau Mino, Talova. Yeah, whapewhoi Juliana Smith, Talofa Juliana. Olo o mātou miki a inge I vaiala. Oi, so le kālo whai. O runga o le pika ngā runga o kou sauwha whai. Juliana Smith, ia malevanga. Jason Villi, the favorite Tamara Matamua. Merry Christmas to you, le atoa from Wellington. The Windy City, Francis Tolepai, Talofalava, watching you from Glendon Park here in Otara, Talofai. Tala le tuala, Talofalava, Malol Saifu Mria, I Esao, or Fat Malolo, coffee cup. Boy Vau, Vaipo, watching you severe from Tacoma, Seattle, in Washington. Talofai. Au tātou ieila I Tacoma, Seattle, Washington. O manatua ai ia lo tātou ta māmatua. Ia le atau tavui. Peter Strickland, talofa leota, ia whapena fo il tina ia sau malai, ia whapea fo ia tua whawhine, ia ma rātou whanau, whatalo whantu. Ia mese malto telefo o tātou ainga. No nofa mālala I le fo istete, Tacoma, Seattle, Washington. Moe vau, ia mafutatu I Tacoma, talo whai. Moira whalamoe tu inga mala. Ia whaftei tele lava. Share our program, brothers and sisters. It is important. You know, if you want to laugh, some other of your friends are wanting to laugh. Now, no whamanatu I te oe, wa wasu whapene I le mānei o le māwarunga le sulu la mre mawhana whana o asu whapene. Tā ua tele ele ngata I le saunga le mua o tamaiti pēr whai o fo I ni vaita ele swimming pool. Ia pe o fo I le matawhanga, ia pe o fo I vaitafe. Tā ua tele ia mātai tuina lo nātou saunga le mua. Wa o masani foi tātou ma tātou amiunga. Ingu loa le ava malosi, ia magaluakua ea makoso ko ia le idi I ma le ama, bla bla bla, o mea umo le tausanga atua. Ai ngalo ia te oe, o le tā ele ia tamaiti. Very dangerous, matai tu, tātou tele mana o mia ni whaano noanga, ono ni whaalawe lawe tutupu mai a tātou whanau. Vaitafe. Swimming pool, beaches, and also rivers. Ai fo I whailoilo le nā ua masani ai I a tangata. Lifesavers, lifeguards, I lungo matawhanga, e te lolele ia, mea o tutu I ai pou, oro I ai fo I nā male whailoilo. E le te tau ana tā, e le inisi I, e malosi le au. Currents are very strong and dangerous. I no whanga wa uma o na tutu I ai li pine I a mapou. E sanga e aru ki ka ele ai ngā. Mana tua voi. O lunga o meo swimming pool. Po vaita ele ia. Nā e o atua lai mata te tele mai e I nā. Ia le whailoilo. Male whautuanga. Olo mai le whaatonunga. You should never leave your kids alone. Kids need to be supervised all the time. You know. And if I mean, I say, kuku I moing with no fangu, I go, Kura, ele, o e kau, I can do, Baba, Mele, e kere ela koeanga iskan kai wawaila u whangau. O oe, e pa u uma iai, ia le tiute ma le matawha ioi le nā.
Le sia mea tau mo lea. Na tau ilo mafau ana nei le tae au. E na ua o sau e whaola le tabale. A lea lava e tāmo mo e ua umi o le pāti o le ainga na whai. O le umi o le pāti na o le umi fo i leana whiala ma tamaiti. A ua tāmo mo e solo tamaiti i tua o tabale o na e tasi le driveway a nga i mai tono le vaenga le mātou te iai. E whekamo i solo alaka mai ki kolosi mai lungo lesi ku o le moro o le driveway anga i lesi tu. O le umi o i ngā pia ia ma le pātile na whai, o le umi fo ina nā, ono whiala nai tamaiti. Ma kūri solo o kausi o solo i whafo le driveway. Mana tua mai le mea le nei, sa teo lo mafau whau. O tangolo tu si lalo le whaspepa, ina ia o whasoa tuai. Ma wha manatu i lo tātou o tunu, le tāu o tele o le saunga le mu. Ia mankua la, e kūlau ka wale lai mawhanga. O ista mai te tuli ao mai loa, tau mai i le mea le mawhanga maulu loles ka mai kiki, ka kia kongo ai lalu le pau. Alo nao se i ngā vea, a walu ka mai kiki, lafi lalo le pau ka wale, lafi lalo, ia vai o mea tāua nao, e whamanatu i hate oe, nei tupu ia oe. Pe tupu fo i se tasi o le whanau. Siaki, sa vali ta milo e au tafo le tabale ai e tele ioso i tono e whaola le tabale. Luma matua, to make sure you have that 360 round, na sa vali ta milo lea lau tabale me kiki lo lalo pele o ka kiki o miska me kiki lalo le pao. Po o moe, ai ngala koe lafi, ngā ai la ku moe ai. Whatatanga la fonga ai ana o manatu mo musu e a wet tau o na matu se fautuanga ia i tātou i le saunga le mu o tamaiti i driveways. Tili wharawelave ma whanonoanga e o mai i ainga i teimi ua tuna. Alua le eva ia na tūsa uroresi o ngā punga lungo le kawale whasolo muri no. Na whalong kupe o lai oso lungo sen. Se o ngā mea. Tula ulu whafunga mea le tunu. Ale lola oso lungo le pāku o le kamakiki. Male la kunga. We're too late. Check your car before you even get inside and put it into reverse or even drive away. Check the car. Check the front. Check the back and underneath the car. Ta ua tele le whamanatu le nā ia te oe. Confiscation of property when you don't listen very well to the Coast Guard. No le ave whamalosi o meto tino, o meta ngota, pa e leo sta i leo le ngata i whale. Wai e a leo fo le ngata i whale. E se mai a i leo savili, ma leo ia tātou le ngā lue ma whai la tūtou ringa. Leo la na le ngata i whale. Lea la tau te oso wha ia nei le tere o tangata nao tu e tā whau le matawhanga. Ai o ku wha ia le kui ngā sea ma le eri ngā pipi. Ia ma kakao i ma le upenga. Sau mai makamai i a whapene. Ale u mana. Na i le tapu ina. E le te tau. Mai whasa. E le ngata o le te iloa o afo i o mea i e mō mai le ngata i whale le mawhi ngota o ui a me whapea. E le lope ona. E o ngā ise po ngā ua a o le leo sius taime. Ai lai le teimi e a mai i lunga le tau waa. A mai ma le tau upenga lo pe fia afe nā lule upenga e fia afe nā lule i le waa. E toso e i nā ma le tau waa. Toso i ma le trailer. Noe. E ave whamanos i lalo o le tū la whono. Ian koe ave lola i leo i a saaki koe. E le rili nā whautuanga wa whamanatu atu i ate oi. Ina ia e usu stai foi. I tū la whono ia ma le pui ngā o le ngata i whale.
mea le tātou te anga i ima. Ka ko weba ima. Ma songa whai mai ai ia le kele o a whai o whingota e le ta tau ona whatino. Tātou o se malolonga whai mai, ia, o le a mose a wanoa e Tanoa Ava i le tamaita i o ati, ia, whapea whai ma le tātou company o le Omega Cars, ma le Henderson Cars i le aulidei. le na o le fa fonga le tau tua mo o le se fonga Samoa le radio Samoa fu li mai tolu a moi au kila di nei mai upo le pese tau aso le alofa a ina ua toe luas fu ma le 5 minute o na tale o le tu la lua o le ua mafuta mai ia tamai tai ia po le tau sala fo Henderson Cars ya ati ya fatalo fatu ati malole so fo muia malo fo ile ala usu de data ya o le ngadu ngwala u malolo isi ala ka ke pingi ya ke mingi
Para sei fosse ver, ia fazer lava mulher no, fazer foi mulher. Por calame, fai foi na faço tu foi le, au langa foi le company travel le gente sem casa le matula sunu. Então bana solo manuele night tour le taso officer. Ia, whaftai fo ua mōla, vadora tāte tala doi esele, nasa ua vai e tui whafuile. Matango fio le sulu la, mo le talo le tau i le so, o le ase, wawa i atu i a tawatu tangata o loo anga i atu tau te mafuta. Ia o le temine, ia o loo manuia lava mea uma i le falsa pala hinda sen kas, ma na ia le tau, ma na ia le sulu mea de la ne yaso, ia o le o se tari ripote sui i le taso falsa vale, ia o temine, ia o le whaasali, ia customer fo i le namalanga mea ne leo, li mai la lo i Napier ma Palmerston North. So le no mai ne le ba as fululua yo le la peso ti si tau nu mai I fa vale piki ala to savale e to ali mala so le fa tali ia fa ta se mana I so le malo la tnu lo fa pe o la fa fo le fa solo ala to sign up ia o le pisima sani la vale Henderson cars ia so sani le malo la tnu lo fa pe ona firma na o mia ni sa vale mo le kiwisi masima le tau sanga fo malo ta votele o le ase te mi o lo fufue ta puli ai ia le tatou falta vale le so ia o nei le stona ia o le tai masani lava I tapuni le lima o nei tapuni le lima ia o le aso tai au e se tala de se fulu pe a uma ia lo soli tai au ia o na tapuni le fa ia a aso uma le vai aso me le aso fue sau le asparaile ia tala le iva e tapuni le ono le fiafi ia o taimina o ta ua e tala ima tapuni e so falta vale ia le vai aso fou o le niwia ia le e tapuni ta so le asmo moa ma le lua o le aso lulu ma le stofile ia on so tala foi le asparaile ia malo ia ta potele ia e ile si fa si langa le na ta ua la vai le fa manatu le tunu a fai o lo e benefiti ia pe tenga nga lua fo I fa vai taimi o a part time ia e mawhai una eisis tenga te saue so ani I lau fo I application ia ai alu alta vale I lau lo ingo o sa ole na ia fa sa vea ua e fa manatu me te au le vai ngata ua ia ona le to tele lava le malo le tunu le savala au mai le soana nafi le temina o mal kapro kalami ia sa to tele le sa falongo longo sa pro kalami nafi ia sa vili mai ana nafi ona la le fia I loa le tulanga le sa benefiti o le pensiona ma le part time so le ala le fa iloa tuai le malo le tunu so fa manatu asu o vai nga sa wai tolu ia inga e mana o mia level sa full time e o fa sima o le application po le tangata le e support singalo application ai o le sulanga le sa avale ma le apalai e alu level ngo o le te benefiti e alu level ngo o le sa avale a o le tangata le o ia le sa e support ia o le si fo I sulanga le na fasilingia se tasi fo yo le o le customer sang ananafi o le nafisili mai pe fasela na ia o le pensiona so e full time ia o sulanga na e masua salia lava le sulanga na afo na se pensiona e so e full time ia ele mana o mia lai o se tanga sa full time ona e te full time so e nai e te pensiona so ele mana o mia lai o se tanga sa full time o na o na salia lo apalai lava na oi na mafai lava na e alu na oi le application ai se tanga na oi e tele full time so e mana o mia la sa full time e o fa sa sima oi le application pe tu langa na lena tele lava le malo le sinu lo fa pe na sili ni ia vai nga ia family mo le sa be te fa ba mana tu asu le malo le sinu e tele su mai ile officer e te sau e whaatumu pe apalai sau tā vale. Ngā lo, whaptai tā ua tele, ia.
whamanatu fo le tonu o le tā telefoni ma le tuatusi ati. Ia te whamanasu atu le te tasi ale sa oi whamanasu le tunu. O le o matata vale tolu e whaalu lava le whaalau i loa o le lopo pe umalole ni uia o na uwha umalole le maso promotion o matata vale tolu. O le youth le whaafita la ia ma 7-seater e lua o le SUV ma le Scorpio le maua i le lua fita la. Io tavale tolu le whaalu promotion temne io so tele lava le malo le tunu mai la loi Napier o Palmerston North Christchurch o lo whapea ona apalai tavale ia lawa o wa approve umala so tau sangai tavale ia oela te ua misi loa vanoe te apalai ma tavale solu ia le maua i mea alo fatupe ia whatasi e ma discount o matuta avale umale i le yard. Ia o le whaalu laka ma discount le temine. Ia whatasi e ma referral ma cashback ta ia whita la lua fe e depend lava le ta avale o lo whapea o na apala e le customer. Ia aile i wha umanga le kapur kalani wha mole sa vea ia o whailoa tu le malatinu le mato numero te foni o valselau Fititastasi sili mai mo ati ia male maso Facebook page Henderson Cars e sen uma mai documents ma details e mana umia mole apalai ia fatase male maso address o tasiva fa Kevin Drive i papa toi ia fatai la savea mole manu ia malo fa aftai football tali poti ala anga leile tu i ngaluenga lo tau fa mai ia e tato e flongo i fo I se teimi o le reia fiafi ia po se aso fo o leva i aso ai manu wia le kirisi ma le tausanga fou i le vaso lea wai te malolo ai ia ia saule ia to ia e pula svaile ia le paftai tele lava ta feiro i pea fa soi fuia ia fa se fo savea manu tausanga fou alo fatu ia fa tena foi ia tu mai tai ati te mo le telefoni over salau fitu tasi Alo le nā, anga I o le lātou tuatusi, se lau Ivas Fumale Farm, Cavendish Drive, I nā I pampa toi. Atu o le malolonga, tāle pese, whamanuia I a te oe, I amalau whaafonga mai, po tutonu o le ofisa, po tutonu o le tāvale, lungo le ala tele, ko kongo o le koufale, le fale tāvale, le nale whaimai le pāki, ai makwaki, lungo le speaker, ta ua le nā. A tātou e tāle peselea, a tātou tālia se avnoa. Talanoa ai I le toina Rick the Man, mai I le tātou whale tāwale o le Car for You. Fa'apai se isau nola e Samoa amata ususu le Julia lui le atoa sulu ile malo mama lua ile tuinga salani le ua ovale ila awalunga o le taso asili le mata ina Fai mama lule fai ba Isilile sila Taura wanga ba Isio sasa Ele mama luna ula Esilia tulava iona po Eila Samoa mama lua ila valo sau noa Olo anele fua malepa o fai mali o le pati malepo Seifa solo fai wasaongi amalene iaso So ala o tele la vale fata fiti Taua lunga le sona tafi
Fai mamalu o faiva ina nei aso fai fia ai to es fulmane 5 minute o the talo li tu lai lua. And then, of course, ladies and gentlemen, right here on the voice of Radio Samoa 1593 AM in Auckland, New Zealand, one of my best mates and friends and brothers in the car industry is here with us, with me on air and joining me now. Rick the Man, ladies and gentlemen. Tanoa Ava, Rick the Man. Hello, my friend Xavier. How are you today? I am very good indeed. In fact, it's so beautiful looking outside. The sun is out in full and very, very nice and warm. How are you doing, my brother? Oh, man, I tell you what, beautiful out here as well. There's beautiful cars as well out here. Some amazing deals over here, too, right now. I tell you that, Xavier. And where should I start from? We should start from, low budget. We have got, I'll give you an example. We have got a Mazda, red Mazda, a station wagon, beautiful looking vehicle, starting from as little as $79 per week. Wow. And that includes the $1,000 referral as well. Can you believe that? That is affordable. And $79 a week. We have got another beautiful BMW over here for $89 a week, and that's again including your referral and whatnot, And so we have got some great, amazing deals going on, because I tell you what, car purchase has always been that you got to have $150 or $200 or $300 per week to pay for a car. No, not really. At Car For You, you can pick up a nice car for as little as $69, $79 a week, And but obviously, credit criteria applies for someone to get that sort of a deal. You need to have at least a restricted or a full license with clean credit, which is very, very, very important. But otherwise, even with learner's license, it can go a little bit more expensive by another $20 or so. But we have got these vehicles available over here. Now, don't forget that for a very limited time, we have started our referral, which is finishing on 31st December. But if you are looking at purchasing a car, or if you're not looking at purchasing a car, that is absolutely fine, You can bring your friend, next door neighbor. I mean, go on, take a walk on your street, see who has got a car which needs upgraded. Knock them, tell them to come to the Car For You. They buy a car, you get $1,000. How cool is that? That is fantastic. And then top it up with your cash back, my brother. Of course. Cashback is something which we tell people that, that is an extra, So you only take it if you need it. If you don't need it, don't take it, And a lot of people do ask for it, and people who needs it, they get it. People who doesn't need it, they're still getting their referral, so that is pretty cool. That's pretty nice. And we've got some amazing deals happening over here. Xavier, it's really hard to say everything on this on the radio, but also no license criteria is also available over here. If you're working full time, you've got no license, you want to own a vehicle, want to gift it to your parents or to your partner or your husband or your wife, that is a possibility as far as you're working full time. And even if you don't have a license, it's absolutely fine. There's no problem at all. And referral still applies there. There's no problem there. Cashback still applies there. That's not a problem as well. So really, there's not much of a wait over here. Come over to Car For You. We've got small cars. We've got 7-seater. We've got utes. We've got the V8, SRT V8, Chrysler 300-seat, beautiful looking sedan. On the dealership, we've got a 7-seater BMW X5. We've got a Holden Captiva 7-seater. We've got a Jeep. We've got plenty of vehicles. We've sold plenty of vehicles last week. We're getting new vehicles every day. So don't delay. Come today. Car For You is the name, my friend. All right. Let's get to our contact details, my brother. It is 0800-227-4968. You can give us a call on this number. Go on our Facebook page, type Car For You. You will find us over there. You'll find lots of videos of some amazing customers
giving the testimony on our Facebook page. Lots of Samoan content, lots of Tongan content on our Facebook as well. As you can go on our Facebook page, you can scroll through and whatnot. Or you can, if you want to come on over here right now. 300 Great South Road or 298 Great South Road or 302 Great South Road. All our dealerships in Manur. Thank you, Rick the Man. You have the best of what is left of this wonderful weekend, and we'll stay in touch. I'll wrap this up for us. Oh, thank you, Rick. Thank you, Rick. There you have it, ladies and gentlemen. Rick the Man from Car for You. Over the Salau, Lulu Fitu, Faiva on Valu. Over the Salau, Lulu Fitu, Faiva on Valu. Ia polo wanga ia o la tutuatusi. Lua iba balu se o le tolu Salau, Great South Road. I inai manu rewa. Fatalo fatilungo le tanto api folinga. Marcelina Brown. Before so ya tasi sa fo I Kaisalita. Or Winston Taulangi, watching you from Jamaica. It is it, brother. What are you doing in Jamaica, Winston? Ya va pefoilo so ya Coronito Mailei. Ya malona ainga o tanto woma pa anga totino mai lano. I le ayo keriso in Christchurch. Fatalofa tu fo I le uso. Taveu Rex Taulango. Ya fa pefo I le tamaita I ala nuola. I la loi kalai stete, whapea fōi ia le uso ia maiawa, ma se lepa o pule ia o le tātou whale o loa tau mawha Samoa ma o loa Samoa I le Immaculate, Sfumar Farm, McCarthy Street, I nai Hunhei Christchurch, o le whale le nai tuli loa e le toa tele. Ia, mō tau mawha Samoa, o loa Samoa, ia ma mea umalava ia matangata Samoa e pule ia vatalo fa tuai foi e le siufafonga o Samoa fasotai Plain FM ia ma ilato lo fa ngai ia ma fa tino le tautua I le fo ia la leo o longo pui ali ia I le totele o Samoa lo alana ma papa au kala stete ia fa pena fu I le o tolona malosi I Dunedin Otago ia ma le totele nai na yo tatu tangata wo atu mamawa I le no manunofo ai ia le na la lau tau ai fa pepe tuli ma ina I Hendon Avenue I Mount Abbott a lo se fo man via la lau ia fa pe fo I Mase Fenica talo falaba a lo le se fo man via ia mlata to tale pisede fa manu ia tu ia tu malavolo mafuta mai lunga le tanto api fo linga ina woto e balu minute o natale o le tu la elua
In this update, one person has died in Napier in what police are calling a vehicle incident. Emergency services were called to Mariwa's Nuffel Avenue around 9 last night, where a man was found in a critical condition. He was unable to be resuscitated and died at the scene. The serious crash units completed a scene examination and an investigation is underway. It's unclear whether the death will be part of the holiday road toll, which currently sits at 4. Police say Auckland's Pakuranga Road at the Stanland Street intersection should be reopened shortly. A spokesperson says the motorcyclist critically injured in the crash is undergoing surgery in hospital. A plea for fishermen to do their part to help keep sharks' jaws away from swimmers and divers this summer. Shark scientist Dr. Riley Elliott is asking fishers to think twice before discarding fish frames and offcuts overboard in popular spots. He says fish are an irresistible temptation and chucking them overboard can be likened to feeding a dog under the table. Elliott says doing so can put people at risk at being mistaken for shark food. US President-elect Donald Trump is urging the Supreme Court to pause a law that could ban TikTok in the US. The ban is set to take effect next month unless TikTok's Chinese owner ByteDance is able to divest its majority ownership. ByteDance has already appealed the case to the Supreme Court, who's weighing up if the ban violates freedom of speech laws. CNN's Alana Treen says Trump argued in a legal brief the pause would allow for him to find a negotiated resolution to prevent a nationwide ban. Thus preserving the First Amendment rights of tens of millions of Americans while also addressing the government's national security concerns. Crews competing in the Sydney to Hobart yacht race are pushing into their third day at sea as they mourn the deaths of 2 sailors killed in rough weather. That's news. In sport, New Zealand white ball captain Mitch Santner is grateful to have genuine all-rounders making for a deep batting order in tonight's T20 opener against Sri Lanka in Mount Maunganui. Santner believes it gives him 6 bowling options, which he thinks is important in the modern game.
Arsenal will be without star attacker Bukayo Saka for at least 2 months after beating Ipswich 1-0 to move to second on the Premier League table. Manager Mikel Arteta has confirmed Saka has had surgery on an ugly hamstring tear. He had a procedure, everything went well, but unfortunately he will be out for many, many weeks. World number 1 Luke Humphries is through to the last 16 of the World Darts Championships at Alexandra Palace. Humphries did the bare minimum to get past Welshman Nick Kenny, but told Sky Sport he has more to give. I'm not going to give it this world title without a fight. It's not my best, but when someone pushes me, I know I can provide the goods. That's sport. I'm Sandy Hodge. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Kipi city, it's on low fale. Let's mafafagu, isi o fanagu. Kipi city, oka sama sagu. Kufuala walu, iyo me fatagu. Oke aka mafaila ukala, ide kalamai ande mako kama, ide kipi city, aka ngaka ikasi se city, pose ki apura. Nga siti whakoanga Kipi pei o te whasi whalawa Paahia kulawa e loa eleanga Ai sungu se I mawanga numbers Eke fia he ai aku o ka ngaka Awa eke aka whaangaka roupaka Umai loa au fika se I saka Ai se I bili aku na uaka Na u siti ua whanga whangau Ua iai fuki whanga ua whangau Karu mai ai lau CD burners Ala wakari I re savadi masau Kipi city. It's a low fale. Let's mafafagu, isi o fanagu. Kipi city. Oka sama sagu. Kufuala walu, iyo me fatagu. Oke o foi leali I le malonga leiloa Liki fo I malala oa Hei ko se aba maso masoa Ki liba fua usiki si whare o loa I makala I le vani atoroa Ai furia kuai ma le sano Samoa Popo kanginga se sena o ki liba Fia ba ai olo I makawa se singa Awa ola o koe leilo se whaya inga Paula vale se seke leo Afrika Fia sa o loko fua o yaka ika Burn fua awa lainga o ika Oke leika I se ika me mika I do waru fua whaaka waku ika I se leka ngaka le I luma o le kawa Pamayo Mr. T a o mishino Kipi city. It's a low fale. Let's mafafagu, isi o fanagu. Kipi city. Oka sama sagu. Kufuala walu, iyo me fatagu. Fia maua le kangaka ngā o te leiloa E ngoa I le ngoa ngā o pe leiloa Sunga whaakau oloa O mea nge o mea ngā o I ngā ko keiloa Outlaw CD fo hoki a koa Po ngai mai walewa o ngā auti Samoa Hawaii Amerika Samoa Leo te kama ai wasi moa Aka whaka ngā leiloa O hoe lawa lea sa kipinga a koa Kipi a e kipi a koa Kipi I le kipi karosia I Kipi skoa city. It's a low fale. Let's mafafagu, isi o fanagu. Kipi city. Oka sama sagu. Kufuala walu, iyo me fatagu. Kipi city. It's a low fale. Let's mafafagu, isi o fanagu. Kipi city. Oka sama sagu. Kufuala walu, iyo me fatagu. There's over black and white. Ali maua le lamu. Tau beva penga. Amaua sa kopio le tamavelo. Kipi mama stars dio leo vaengo. Koko alaisa. Vai zesi ke wo mu.
alofa mi alo usese ena ia natia alofa mi alo usese ena ia natia le sala mo amoni ra mai lo if I said la sao ele uma leo fa noi se time pe mau mai ai sono tau mana tu pe ile tatalo le salamo o fai mangutu oso lo utina ele o sefi apoto ai ole manatu ya ita Fisa oloto Oi uina lefe ngai Lene wa masa alei tuvai Lo uali fai fe au Fa mangalo mai Lo uali fai fe au Fa mangalo mai Le salamo amoni Ua mai lo oti E fai se tala sao Ele uma leo Fa Mana tu pe ile tatalo E awi ile salamo Salamo amoni ra mai lo oti e fai se tala sao ele uma leo fa noi se tami Mana tu pe ile tatalo Ua e foa i mai, fua mai.
Ia le da, whawhiwhianga sui whiwhiloi o le asu tonai le atou sa vea pestama le Tanoa Ava. E te maua le sao. Ia, o le ua bafuta mai ia le talenga ia tungsi o P.O. Wilson o le lipule o le tātou whaleta vale. Le anga i ei le to tele o i tātou le teimile nei ai maise o le tele o tā vale na i ei. O me o tātou four-wheel drive. Four-wheel drive o mega cars o le amatanga o mele le ima le amatanga o le tausang fo lua fe lua sifun ma le lima a talo fatung sia ma lolo so i fo manuia. Ia langi ma, ia malanga ngala wale fi malanga ngal fa lua lo i fatala fatula o fianga le ataua. Pa malo so i fo manuia, pa malo fo tawa tai, pa malo si, yo fai balu fili malne yasu, e fa malo lava le tau tua tinu ua le ataua. Ia, whamalo fo i langi bantafi fo i tute ma whai waro whitimbo lo whiangai ia malau whionga. Ia me se fo le au whai ngā runga le so o nai toe tā lawa i o ngā ngai fo whai waro nei fo i tausanga. Ia, e sa le lava le sau noanga le ataua, ia ai me se fo i le na fo i whaisusingo fo i o e fo i au ngā runga piu te pai fo i le ni tausanga le ataua. Ale nganga fia tong sia le ni tu la le aso o le mo le abanoa yo e je mai e foi la ina mo le sa ma tu fa manyanga le tau sanga pau pa i mo luna so tatu tu amor termineli a tawa pa tai fa malo la tong sia i la wa fionga le a tawa ya tina le foi la sunga sabea tai tu pu kalame le Tanoa Ava yo e ya fa malo sia ale ya tawa. Ia, o ka ua emilia kau le kingi. Awa o le tō tele o leisi vaenga. Ia, mai le asunga fua e tau i le asfarite. Ia, o ka ua. E toso mai masia kāmbi o le askonga. E sanlei. Anga whake o le asasale ke asapa ia. Papenge pasolo ato, ale ato. Ia, moni au. Ia, ale me taua. Ale awa o nei isi awari ia tā whau mai vai o li kirisi masi ma le tausanga whau. E ka ngu mai loa. Ia take off lo mal vale le o pesta. Iu. Me tau fai, ia e. E tau fai na fai se malolo ngā la tui mlawe na yasu malolo. Ia, sau no ia i le. Tali poti mal tūlanga lo ia i le au au nanga. Ia le ngangala ba malu ta temi na fu ia lo malo le mau tu lo malo le nei tula le tia. Ia le ngangala pul pifia ma fa tai tele la ba la sunga fo ia polo wa pionga le ata wa molo matua no fa au le nei tula. Ale ngangala ba fa tai ale o meke kas ma le purenga. E fa ele o leo e fa ma fonga o ila to uma ia e molo tu fa tai tele la ba la sunga le ata wa polo wa pionga le ata wa. A me se po kalami o Tanoa Ava, le ava noa le tātou whaltawale le meka kāns mai le aso, mai le aso nai. Amata mai lava la matanga le nete o sanga se pa ia la le so, le lai mule tuere nganga le whaptai tele lava le ataua whamalota atua tinu. Yo e nā fo lau fia ma lau fia fo le maulungu Samoa, ia ana le se noa fo i po kalami le radio Samoa. Ai longa i loa i sisin tau tua whatawa al tātou whaltawale. Ia la tonu le mule tuere nganga le whaptai tele lava le ataua, pamanuia le tua. La fionga na ne foi faltua no foalo mole ainga lo ma ina nai tu vai o jo ya tu lo so tu lo ngala mo swafa le atoa yo e apta uso la tu o wai ta sila men ta lo mai ai no ku mai mo wola mai ai le ma fo am le pa mtalanga tu si ai mo mole tu la le nganga le pa tai ke la Samoa pa malo fai ba so tu fa malo fo la mo mia mo le tu fa tai te le la ma tonsia ile ama te la mal fa lo il ma pa ia mo luna so wat sinu pelena amata mai la vai tupu mata mali mai fa lo polu fa lo tuam tausi yo e pa pele lo loa mal malo si o le tatu atnu e tunu I fafo e tina le felo tenga le to file tu at fata feta ulanga ia fa tai tele lava mo fanga inga tatu alo mega kans fa tai foi mo te diena o tanto fata vali tonu lo mota tonu lo lawa tonu lo sa tonu fa tenga venga fa tai tele lava Samoa pa tai tele lava pa manuia le tua so atu pele lava Samoa pa manuia le tua pa manuia tele atu lava o mega kas I pa ia mo lungo Samoa I manuia tele lava tau sanga fou ia vele tau sanga fou pa se tau sanga tili atu ona mata ngo fie ma malo ia ma tau se tatou pile mu ma tatou fe alfani ia pe lava tala tu pa ia fa mo mo le li te yale le li ia tatou wala
I lua ke nusu malima ia o te langona lava o le a taunu manuia e tatu fola mo le nato san po pe a pule lo fere ia ulia ma se malosi al to tu tatu fata vale la le to tres fam talanga toxia o le lava fo I fa o spesso toxia le fai le so na fua ma la sorua e uma la sorua mai alo e lima selau ngai pa popo no tatu fi a fe lima selau du fi pa popo ma le lima selau tala al back and say mo la le fo le lua fe ai moa e o to ai ngai Samoa le lima selau tala ni sila mari tanu mo ia fali niu le tupe Samoa so ti pe over fit selau ba selau tupe e moa o to ai ngai Samoa e la foi to sele lima selau tala ni sila so se mea la le fanganga tatu rules supermarket a po fe la me e yelo ainga na la foi to sele lima selau tala ni sila ia la faile fa mama ben mo tatu ainga Samoa do afe refer o tatu piki apu ma le lima selau tala a fo ir tatu back and say and pa bring about to the cash pa popo ma le lima selau tala tatu to ainga mo Samoa sumai te talmai out mana tua na le po lava ne fata vale tone ni sila to lo fai to le ba ai lo sa le stalai no la vale on the fitness or service no lo sa na le po lava ne fata vale tone ni sila fati no le pa mama venga le to Samoa sumai talamai au fai ta tale tele ta vale fai lo filinga pa sumai il lu se lau Kevin describing e papa to foi po manu kau ta o inisi lu se lau Kevin describing man kau ya ke nane foi para ama tatu le 9 o iva lua fitu lima balu tasua o iva lua fitu lima balu tasua ya telefoni ala au nga fatawa to tuina o ya so uma mai la bala matanga la suna fua se pa ia sto na te dasi sunga ya ni tangata fatawa ya tongisia pia wosen ile all watasi pa pituono lima fatasi all watasi pa pituono lima fatasi mani tele lava to son fo Samoa pa mani le tu se o tu peleina lava pa mani le tu e la wa fionga le atawa ia tu ma pe mo pe se ya fo se so finangalo e tu pa ia awal tal le ia ke nane foi ke to fa mau ia wa fo ba I fafo e tato anganu ai fa mani tele te elo so mani fa tu mo le ainga mo terminei pa tu fa so I fo le atawa fa te tele lava ia a le fo le tu e tu te me fai va ro filima o toe ia manga ngai foi vo le ia strona I muri on o le lua felus fumal fa tai tu fo I le telo tu sanga sa tato ma futai ia manuti mea fatas ele ngata I le tautua mai I le leitio ia e fa pena fo I le tato fe ngare inga ao tato wola fatas ia ne o kamaki kamo mo e solo le ingi ia mo kama vai ala ka pu e mai ka ko e ka pedi el ko inga vole so al o lo kwen fa ya but we are telling the yaso tate felo I pe but we are telling fo fa so ia ya fa so ya le na ona yo mato uso nei le vea sa mato wola fa tasi mai I no mato ainga de fa le bonga mo ta mo va yala ya ya o mato e vo la vai fe do I mo fa ele fa fonga le tunu o le unos full minute mo te ele tu la elua tu tu le nei mo ole a tu so de ambale radio Samoa mo tatu Tanoa Ava e te mo wai le sa o ia paru mai mea e ma fa penganga ona tu fai ia I pole o le taiao mo moli po le taiao ai e pe ona o fa ilo I se tasio o por kalambe o le vai aso no se ma vai tu nei le nganga I fo faiba o se teimi o le vai aso nei o le a mo ai se feilo inga ai o te matua I mo le nganga fa ftai le tua ma ua fa lau mai fo I le avanoa o le fionga ia lio la vea fa tau malama au wava ioi se tasio te mari I sa vea ma te taisi ni o le matanga adwenga o leo I le tele o tausanga ua tuana I atu sa ia o mai lava I le teimi na vevesi e fo I le tātou o tunu o I upawhai o malo masi ngase I le wha msinonga I mata upu lava o porokiki ia ba stasi le foi le nei o tamari le sa sila mamai mo ia I le tunu o atoa na watula mai ia le fa le tonu o le tomo faingo le seilingo le mi o tonu e le mali wai o le tupulanga telavou le tama telavou mai le university o le NUS le sunga ia tu au maletino
Aulela. Ia, pe ona iai le suenga sa ia whaia. Tu ma oti lava e winga ila mata upo o le maliu o Sam. Ia, lela i le maliu o tu au. Male tua inga whaasanga i le li o loka pēr i le teimile nei. E swa whaia Samuel. Pape o le moli mau buli, o le moli mau au mau tu lea. E ui o lea, o lea tātou o e tā i le pese lea. Ia, e se i whaafiro i le fio mai o le tātou malo. Ia ma whaaftai e fōi ia le awa noa o mwhai e o na tātou whilo ai. Awa e le whaingo fie, taimi ma awa noa. Ia awa ia le whetaloloa i fōi i ona tiute, o lona ainga, ia e maise o tofinga whaale e kalesia. Mai le pesa lea, fōi mai, tātou whaafilua i le malo, whaalorngi e le so. Le fionga ia li o la vea, whaatau malama au awa. Wow, le pongisa, whaapeo na puniti o le la. Wow, le langi, o le tingu fo i e le muta. O fitilo na muenga, wa tofai paloi mata. Fitilo fa i solo, wa le tau ai lona loto. E uso e sauia, o le vai nulea e te tau mawhaina. Papu mai e le pauno, le whaamalu lea ua e la ina. Ia whaamali e ina, pau o se mea ua au mawaina. Whaalango mai, i lo utau au e te mapua. Langona le fia ai, se fulu se nese i whaala vai. A o se ato whangu, pela vai o se papa mafu. Amu i ala salo, wa file mulo na masalo salo. Se i alo whamai, o lo uola wale mawhai. Eu sou essa uia, o le vai no lea e te tau mawhaina. Papu mai e le pauno, le whaamalu lea ua e la ina. Ia whaamali e ina, pau o se mea ua au mawaina. Whaalango mai, i lo utau au e te mapua. Mafia, wa so ai le tau langa ua pia. E la foa ina, o ia o se tasi e lea no faina. E masa e sae, o lava lava e le taina. Puno masamali, le ese upu e fai mai. Eu sou essa uia, o le vai no lea e te tau mawhaina. Papu mai e le pauno, le whaamalu lea ua e la ina. Ia whaamali e ina, pau o se mea ua au mawaina. Whaalango mai, i lo utau au e te mapua. So essa uia, o le vai no lea e te tau mawhaina. Mapu mai e le paolo, le whaamalu lea ua e la ina. Ia whaamali e ina, pau o se mea ua o mawaina. Whaalango mai, i lo utau au e te mapua.
Ia le na, le pese le a tau sa vea, ia e whawhiloa i ai, ia le usoe, sa wia. La le mea o tutoe a watu atoa. Whatalo whapitoa lawa ia Daniel McNair e mai. Sa vea, o le teimile nei le tausanga na sei mawai atu nei, na utao fia ai o i lunga o le malanga le baalele, ale New Zealand, 2023. Ma o whai atu wha mole pe mawhai o na po e se tāta o te toi fo i Amerika. Tālo whai ia, mahalo whaftai o leo e mafuta mai lunga le tātou alata. Ia, ma le tātou whasa lunga fhoi, ma le Polkalame o le Tanoa Ava i lea so. Samoa, iau tūlanga whalupe, sa o whailo le whangatia i eise teimi, ia o na tau nuu mai lea o lau malo whalorangia. O lea ua to i ai ia le mountainei, i le fio mai o le fionga ia, li o la vea whatau malama au ava. A se tasi o ali i ofisa si nia, o le ngā ruenga wha leo leo, ali malu o le malo i le tele o tausanga umawai, se ia o mai i le teimi na tulai mai inga se ngase o malo. I le le whaatautou i na fo i o le lai tu i o i tu vai o tu le epa malana vai anga le HRPP. A o nisi nei o i la tau sa tu lai e tautua i le malo fau ua whaatu lai mai. O le whaatutua i le tua Samoa ua tasi. Samoa, lea ui tonu o le mountainei. O le Tanoa Ava. Ia, i lau fionga lio. Ia, o lea ua ava mua le atua i le nei tai au. Tau mawhase awa i lau fionga. Mani mai tala mai au i le tā whasoa i le so i le Tanoa Ava a le Radio Samoa. Mani a tau sa vea. Malolo sa i fuman, ria malolo fo i malanga. Ua malolo le sa i fuman wia. Malo foi le folau. Malo le pale. Fa felo ia lo ia tuai la fionga foi le fonga Polkalame ia polo ftelinga le atua. Ia polo fionga sa ve ne foi tu la le aso matango fie. E tu tonu au kilani ni usilanei. Ia se ia feanele. Fa talo fa wale fa fonga maua foi le pa ia. Malama malu su tato tunu. Samoa la tunu pele o i mata le mawhai ona whaangaloina lau tapo ingan nei fo i tū lau le aso. Au tato iai le Polkalame mātango fia o le Tanoa Ava. Ia pa iatu ma ofo alo whātu, whawhero iatu la o tō auna. Pa ia mawalunga o Samoa i le fio tama ma inga. A inga fo i ma la tu tama. O le usonga ma malu atu mua pule. I tu au mala taua, a ingal tai, ma le waa au whonu ti. Whata lofa foi, le motu sae. Ia wale fio sua ma le vai whanua. Fō mai tūlangi sa ole masale au mua, ia male lau niu na sae lua. Whata lofa foi manua, wale fio le la au amotasi. Malu i tō le whale ula, whaatu i le motu, ia matamo le manua tele. Whatalo foi whapitoa ele pa ia le au whainga luenga stofia le tua. Tama whasau le tala lei. Ia o lo whawhana le malu tono nuu ma fio anga. O lo te talo ma tuli vai le tua. Talo sia le whainga malanga Samoa ina ia sao mauli. Ia o nei lau o tato iai le. Tau whai wi o le. Tato wholaunga ele nei fwoi tau sanga lua awhe lua sfurma le wha. Ia lau. Ia o loa ngane lei pele tua i le sāwholau o Samoa. Le ngata i sio tātua tunu o lo tāpua i mai i whanua. Sio tātua tunu pele mai lava i le. Tai sama o tu manua se i pā ira te ula ula na whanua. Ia o Samoa i so se tafo le nei laulang. Ia o lo sao mauli. Ta tonu ia o le. Ta talo ma tua lalo le. Au whenga luenga stofi le tua. Ia talo sia o tō whaiva matiuti. Ua mafua ai o na sao mauli le tātou whōlaunga. Ua lei a se mala e furi whao, ua lei ni whalawe lawe whananatura. E a whea si o tātou atunu.
Ia au tātou iai le nei fwoi vai tau masani eisi o tātou tunu le kalena. Ia pio vai tau nei e tātou te masani lava o tātou no nofo mwhātaritani. O le ala taimi o tai afe meise a wha. Ia o le asa taimi o le afe anese tsunami. Whala me lawe whanātura isi o tātou tunu. Ia e ma eu lava le nofa moleanga leo le tua. Ia ono le tua lalo le au whaititalo. E la vea i Samoa. Ia le au o tātou wholau e pei langi māua furi whaora wa mala. Ia la. A wangi ngia pēr le fu o le manu malo. Ia lei le lofa o tātou li whaola lo tutu loa i nai tātou. E uia ina o tātou se ese mele mōle ale le telo teimi. Ia e te tonu. Ia olo tua wanoa lava le tua manga le leile tatu savalinga le ataua. Ia e whapitoa whawhelo ia tu yo whaiva. Le whaingo fie whawhitai fōi ua. Maua se lau ia o sa wanoa le au maua. Ia o le whatua o a whea le o le tātou Tanoa Ava. Te leina mata mai Samoa ia tātou pokalame. Mata ngō fie fōi o lo moni nātu i New Zealand nei. Ia o whawhitai le tua o maua sa wanoa e. Ia whea ai ia le ba ia mau nunga fōi. Ma le nei o fisa mata ngō fie o le nei fōi au umnanga. Ia o le vi inga le fōi le tua. Ia ona o mesi sili wo ia whaia. Ia ma le nganga whaalo alo. Nau whionga sa vea pala ftalainga ri ataua. Ia, malo talai fōi ma sa noa. Whaafonga maua fōi o le tātou tenu. Ua loa tau sanga o tau ma whai atu. E su e sa vanua tāte wheidoa iei ma tātala noa fōi ma whaasoa ai whaafonga ma tāpua i le tenu. Lea la ua maua le avanua. Le tua whai vāvenga ma le tua whai aso. O lea, nāro baba aia kua ma kaureanga ila uru ile. Ia o vui, o soane ia le usa asiata. Ma le tele o tau avanua le lei. Ma le si voi i uso ia le a taua manufui Nielsen. Ia maisi vaenga o a bala ulia ai ia lau fionga. Ma o se mele leile na. Ta baba ai atu fo i male lofa i le taimi sa luluti ai ti ngā. I whaamsidonga sa whea ngai ma lau fionga. Ma isi fo i mautu o inga sa whaatutu atu lau fionga. A sa au mai tau lapa. E toa pēr le tai i lau fionga. E mana ia fo i le whaafonga ta pua i le tunu o walanga e tasi le tū le i loa. E le atunu i lau tamali anga le lewa o na whaapale le whaafo tupu fo i o le suafa le vea o le tupu o le tu o le li i o le tu i lau a fionga ia e mana ia pea o lai whaafonga mai o ta ainga mai atu sa o wha la inga sa umalau ia ma sa pesta ma le mamalu i lo tātou ainga i sa fotu ma nase ia whapea fo i le whango li i ma mamalu o le whaalefao o pesta ma le ftelenga ia so alo i Samoa. Ia ai, ma whaifu na tala isi o utu taulangi ia a wale whaafonga mai a le atunu. Ia, whaafetai tele. Le ataua, ia e moni lava o le nganga na o tātou iai le nei fwoi wai tau aso fia. Lea ua mō mali atu fwoi ia le kirisimasi sa o tātou whaelonga ina ma whaamana tu ina le soifua mai o le pepe o kirisimasi. Ia e se fwoi le matanga o fia o le whasiringa o le malos. Ia Tua fwoi atu nuu e whaimulanga mai ni Aotearoa nei, ni usila nei, nisi fwoi o fuafuanga ma whaatataunga le ngata i le fuafuanga e fia so tai pe fia tatana no fo i le sunga i le loia o lo tula i mo wale tapenanga o le tato whamsinonga tele leo le asa uni tu i le tausanga fo ia au le awai me fo i tulanga whatasinga whala ainga madila po le family reunion ia ale ainga o shoto o lua i le lepa ia ma i no whali ia le tūranga le sa mato ia i nei le tūle i sifo ia po le no fuanga le tau o Waimauku i nai le West West Auckland ia whatu au o le ia isa vea e sene mana ia le
matango fia fo yo nei tua ni sila Madila tai mo le wa fe fo yo nei tangata ia ono nisio fo fanga fala inga sa fa tino nai ia mana ia le tulanga le tau manu nu ele pe o nei manu kau nei ia fa fo ina na malosi o fenga ia mo nisio fa tsinga fala ia pe fa pena e telea al tangata ia la ia tulanga fo tapo inga na yo tato a inga ia manu fo yo lo tautu ai ma ngaru ai ala i le fatinonga le tautu i nu ma fio anga e mes fo le kalesia ia fa filo i fa pitoa tuai le fa ia fo ia waia na yo tato nu fo i pele yo tato loto manganga ia ele ngata i le fa sale le anga i me o lo matai ai mo miele swafa leo ia o su tatu nu sa foto ia wale fio sa fa ia mas fo yo le ia wasa o malau ia man fo i no foto to final at po new man fa sau ia man malu su tatu nu ia malole ta fo mo malo fo lau malo se fu le fo tu la aso ia ma so se vaenga la vole nei kilope ia por nei foi la rolangi o lo fa fonga mai nei tatu ainga ia fa filo ia tu lava nei tu la laso fa leo la vole nganga fa taile tua ia ona wa ma fa yo no tatu filo ia i pe ngalu ea ia me se foi o tele lava o lo tu pa ia mo lo tu manu ia o lo vala au me lava telefoni sia si mai na o maua o lo whengai ma whainga maloronga i tono New Zealand nei. Ia misfo i o tupu mta mali, ia misfo i o whalopolu tō fia o wō, ia o pāanga o wō mamai, o i lātou o lātou tapo ia ma talo foi, le whenga iai mga singasi a malo, lango ina foi ma o lātou tu maile tau au so tau au ma lango sua ma soani fo i le tau whainga o le tātou keiso lo ta oto i mame ia whaftai tele whaftai lo tō titi whaitama whaftai lo tō manatu mai whaftai lo tō whaea ea ia ua te tonu lava ia elangona lava ma whanawhana pe ia o na taltano atu la o tō ona talu mai lava o na o manono ia pe talu mai lava on fa maloloa uele e fionga el komsina ia male pulenga foi man tanga luenga o no le ta upolo lunga la lo ine ia leile mali wa yo tu au ia matulanga susuenga sa u fatinoina tulanga u malava sa o wa fiai matua inga o lo tua ia u enem tanga luenga ia langona ma fana le ataua madila e lo te tununga e leo tu la fo ina la vele tua lo nei fatau va e la ngona la va ma fana ono to te leo le pa ia man malu so tatu tunu e le ngata i Samoa ai mai se lava ya tunu i fafo e mai se lava i New Zealand Australia America ia manisio tunu la langie e isia mani ia o ina i Mexico ia o talamoni na le atu eu o mai lava le vili ia i la numera o no la numera o le sa fa la wilo inicio tatu por kalami ia tati te il tangi lo telefoni tati tilo atu se to ina fainu bela pia mai lungo le telefoni ia ai lo atu ia o la au sa mai shaman o la au sa mai Mexico o la au sa mai Alaska ia fa pena le tulanga lo iai ia lo uno fo te nei male tau pati mai pea o le atunu me se lava i la tau o lango ina le sailinga o le moni mala mi tonu e pei ona fasa tauro ina i ma tau manise usu me se lava i le sunga ya Samuelu ia ma tua fine fo i leo ta satini ta i lua ia he nifa sa o ta matunga lui ma soani susu enga nei ia ma e wale lango sua ele ngata ya lofa mon mai ia ole lofa foi fatino o nisi ma au seleni pe ona ia sailinga seleni sa fenga ia wale tongino lo keisi lo traipino le sa fatino le tausanga nei le amtanga tausanga mal onga ton ia ma e wale
lango sua e langona lava le nganga whanga e tia le ataua. Ia la. E langona le mawhana whana, e langona fo i loto tele, ona o le lango sua ma losi se o tātua tunu. Ia peo tūlanga nao te whawhitai e le atua, ona o le tupu mai o le nei mea, ia po tūlai me o nei whawhita uli ma fie la unga luenga. Ai ma e ulava le lango, anga le lei, o le alofa e le whatua o ia. O le alofa e moni e whaatino, le alofa e puna me le loto. E la vea i le uso, ia po le tuangane foi ua a whaatia ma tua ia ma a fia la ngā luenga. Ia ona o le tama whai atu lava e whaatino le tiute whai susuenga, whaatino susuenga. Ina ia whaapupula mai la mi o tonu le tua e ala nta upune. Ma dira. Le lava o a fia ia ma whaamano loa umala ngā luenga le mauso tutongi. Ia ai o loa ngā nei lava le tua e wala mai ia tātou saporas, ia po ila tau o loa lofa mai, malango mai. Ia te au le nei wha moe ma le ngā whaaloalo sa vea. Alo whaptai te lai whaaloalo fo i lau. A fionga li opo lau te linga fo i le li o le tū la vea. La e whaalongo mai o tātou a inga ma le loto o le alofa ma le nauna wantu o na ele whaingo fia ina ua fia lau ngā luenga. Ma lausu suenga sa whaatino. A fia fo i masi o whalitua. A fia lau whanau, o lau a inga, o lau tamali anga, o lau e kalesia, o le tapua inga, o ngafa o mai a Samoa, ele ia se me le ia a fia. La se la ngona sa o ia te oe, i lea taimi, a wafo ini whaalo ngona, ma tala, ma upo tangata, a o lau lua wafo i masi o to lua, ma to tonu o le li o leo lau a inga. Whaftai mo whafsini le ataua. E le tatonunga i la matanga la wala neimta upu ina ua a mata on me vesi malia e maile susuenga le sa ufatino ina ua o ese langona le komsina marpule ngai whamaloloa. Ia sa langona lava le tūlanga fui lea o le mautonu i le amatanga. Ia salangona lava le tūlanga fui lea o le pole fui lea tūlanga fui lea o au malolu mana i ngā luenga. O no tūlanga fui lea o la ngā luenga i lo tatununga. Ia o le bread and butter lea la whanau. Ma dira. O lo tō lua, ia o lo ainga. O tūlanga na Samoa mua lava o na ngā iei la uia wa ai tūlanga fui lea o no ngā luenga. Fa manuianga ngā luenga e ale tutongi. Ia lea e ola ai le whanau. Ia ma tausel a inga, ma tautuai a inga nuu ma le kale mesela ma le kale sia wa le nā tia. Ia o lo iei fo lo tofi o lo ngā lua i wha a opsosoani le whakasa. Ia o la unanga lea le ngata i a inga. Ia o le kale sia. Ia e mese ai o le whanau. Ia o tūlanga na sa mua nga iei ia lau ai le a fianga o lo ainga i tūlanga foi lea i le ati na o lo ainga ma tausinga o lo ainga ma whatinonga o lo tautua o no lea ua motu sia la unga luenga o le tue mau so tutongi ia o tūlanga na sa o wawa ai momo ia i le a fianga wa ia o le lona lua ia o le a fianga lea ua tūlanga foi lea o le a fianga o tamari ianga o sio ainga ia o sio tu o lua ma sio whanau il tūlanga foi leo tala whea i lungo le ea. Ia e mese ai, ia e leo pose dilo il tūlanga lo i nei, ia lungo penga te whailangi sa vea. Mandiela. Ia o ai tai la tunu. O ai tai la tunu mai lava le fionga te mai tai pāne mia o ministar o whainga malo mal ka peneta. O matua i sau i lumba le ma fau ma le mingao. Tulou o ila tau o lo faia whaasara launga matua inga lelelei. Ia era lafi mai tua o tu lau fo ia fake page. Ia tu langala na lesi na pe lesi na a fianga sa ia i lo ma fau. O no tu langa fo le a fio tamali anga o seu ainga. Ia o le tau le leia o seu ainga ia misai o to lua ma le whanau. Ia ua matua i saua ia lunga o pens whailangi o sautua inga.
Ia o tua inga e le whawai o tua inga le moni. Ia e le ngata i lea. Ia o le te leo. Wala leo ese. Tofu lava la leo ia mala tu whasalunga. Ia o whasalunga tau whaleanga. O whasalunga e. So na tu la fua ia le whawai. Ia e sa au nofo lava ma uti talo le atua sa vea. Madina. Paua leo le. O la upenga sa. Paua leo le tali sa. O le tuli vai lava le atua. Talo le atua. Ia e fsoso ni mai. O le wingo le whamtalanga e pei le uru i taimi na ua alia e ni whasalunga matua inga e whaleanga i nailu tangata. Ia matamari anga o le a inga e le to urua ma le whanau. Ia pei e sa tufsisili lava langona. Pei sa e pei e fou i le ai lo tangata le a fia mai lunga ni oni whasalunga tau whaleanga. Pei tai ane. Ia ina walu le wholaunga ma. Ia ono whale au ia ma o tufsisili a tia. Ia le wa mata ono masani ni meo le whea ngai ma whasalunga tau whaleanga. Ia sa o ma futa fo inisio o woma paanga e peo o whainga luenga stofi le tua o sia o whaife au. Ia le ngata i lea o nisi fo i o suisi nia o le tatu malo o loo a fia i tau fo i tua inga nei ma whai mo la tau le whaleanga i tangata i lunga o Facebook i le aso mo le aso. Ma nai e fautuanga na umai. Ia ni o aua te su e ala pepa ia. Aua te ang no fo iai. Ia sa usta ia. Ta ule to e nga i lunga o lato Facebook pages mo lako fake pages ia mo fai tau. Ia ai banga na ni sio a inga ma uo e tang office screenshot ia na ona lafo mai le ia u fai tau ia. Ia sa u tu ala lo fo ia i lato fa mon. Ia o te le o te mana o te fatino turanga le a fa to sisila ni fa salonga fa langa lo tangata fa mon ia o te le o le polo kaina ia i tu lau nei ma. Mai la tau ni lo fai fa salonga pe o vaenga le SSIG. Ia o isi o vaenga ia o lo fai mai ia tua inga fo ile fa sanga ia tia u. Ia maltere la vo tu lau ia fake pages solo. Ia o polo kaina. O te o yeso manatu fo ile afia nga ia. Ia mala fo tuanga na ave la tau o lo la fo ina mai fa mon. O ko te fa tino tu langa le o. Ia o le ua furi lo tua ua i lo tua. O le ua ngai lumar savalinga mar folau. Ia esa u falo tele lava e o tina la inga. Sala ngona lava vai le ngata yo ainga. O ainga o tina la inga ia mai pele ia mato ia ilato. Ia wa afia o mo la tu ngona. Esa o no folava mo talo le tu. Ia mo fale atua lo ma fau. Ia o tali na mai le atua. Ni o ia mo lo ono sa. Ia o tua ato tinga. O tua ato le whaalu maina ma le sa tauro le kolusio le whaalu maina. Ia o lo ia isfa mo mo ono lo ta oto mai. Ia ma lo ta tonunga ma lo fatu tua. Atonu ia o tapune le atua ia sitasio fai toa. Ia atonu lo ia seis fai toa lo finangalo le atua tala moa. Ia e wha wala unanga lumana i mal tau tua le atunu. Ele ngata le atunu. Ia o ainga nuu mai kare si. E pe lava ono tosi sila mai sa vea. Ta lua on tu la i meni nei wha fitau. Ia leo tosi sila mai. O li o a leo fo ringa ia o li o mai ia. Le taimi unga lua mtanga luenga leo o mel taimi nei. Ia e leo tino mai li o le lava e maa lo ina le lei. Le foi o malanga siasi mai ni usila. Ia wa tala ia lawa fe avea i Samoa. E le mafai ona uto e malanga mai o le wa loka u Samoa e le mafai ona uto e tu o Samoa. Ia o le wa silsila mai ia o le wa o fa lua le o malanga mai ni usila. Ia o tu langa o me o fai to e tala le tua e fa pena ona fa sa lo to ina lava tangata o lo sa lo to ma fo e le ono tia e le o sai tia e lo fa polonga ina fo ma fo ini mea fa ti apolo ia poni mea pio e pio tua ia e pio tua ia ia wa tua inga ia wa tatu fa longo nei ia o susu enga le sa o fa tino ina ia o mea sa fa o susu enga na fa o susu enga na tongi tupe au le fionga laurin mali to e fa tino ia o tua inga uma ina ia fa leanga i la to lo tua ia. Ia pio tu langa na li a tau le o to si sila mai.
Ia o le lava e soifua maloloina la o tou auna. Tā pena o le a lava le finangalo le atua, o le a leisi kolo le asau. Ia o tā pena lava e malou whātua malou tatununga. A tonu lo iai seisi, o le mutaanga o seisi mea. Ia o lo iai seisi mea sili atu. Ia o lo tā pena e le atua, ia mo lana au auna. Ia o lo ngalue ma le loto maulalo. Ia ma maua loto whamangalo ie ua. Wa ngalanga mai mawhai au maula tu whiri. Alo wa tai taua tele. Ele se ua lava le wanganga ma le sauduanga. Langa e tā ua le wharongo longo le tunu. Wa whapena fo leo na lato mawai awa o tele au tala au mai. Ia o tala na whai mai ei pai mala whai e tā uai le ingo. Le swafo li o la bea whatau malama. A lea la ua tā whaapsanga i le lei, lea sura nei se i tala fo i fo i whae te tenga. Ina ia auane i o tātou wai a ina, maenga o leo o ta oto le whaamsinonga e leo o toile. Ma mao se teimi o na whapena leo na soala upule i whinaunga whale tū la fono. Ai, i le susu enga lea na e whaia leo, po lau fitalinga fo i le bea i le li o le tū. Nā tali e ina, ma le ato toa, ma le nganga whaaftai atu i ate oe, e le fionga le minsta, whapena fo i le komsina, ma i lato uma, whaatasi ai ma le fionga le minsta o le matanga aduenga. Ai whaate ia ina ua toi au mai le whae unga lona lua, ua le tali e ina, ia le lipoti na e whaia. A o se ngā luenga tele lea sa whaatino, sa autou manatu, sa o pū, ma le ato toa ai le whaatino ino le susu. Wenga lea, la tale ola i nā mata upu lea. Whamata mi whaino toi wha ngā le li poti lea. I seisi mōri mau i le whaamsinonga lea lo lomane. Ia. Whafte tele lea taua mō le whafsili. Ia, mana ia le whasoa ni whaituna le aso au tātou nuti mea fo i tatu pokalame. Ia, iei fo te tununga o le o tere i le loto se. Whasoa i le tūlanga o le mata upu e pei o na tāria ia le fonga ina e numar whaamsinonga. Ia wa o le mea manino lava o le ua manino ia le whaafonga fo i Samoa i nisfo i o pokalame i le tuana i sa o forsia i wingan susuenga nei. Le lava sa o whailoa manino lava i luma o le pokalame talu wai fo i ma nisfo i o wa lesi whasalau. Ia sa talia le lei le susuenga. Ina ua mato ua maea le whatinonga o lau susuenga. Ia whapena loa o no mato whiloa i ma le whionga le ministau leo. Ia mpape fo i le whionga le komsina. Ia, ma le whionga fo i le tete i fono, ia po le whionga ni ministeri la au le mani toa i rono ofisa. Ina ua maia na whaatino susuenga matu ina atua lo ia lo i le whionga ni ministeri ma le whionga ni komisina. Ia, o le tūlanga lawa nasa vea e le i whaapena te ena. E le i whaapea fo i na whaingatā o na talia, e le i whaapea fo i na whaingatā o na mātou tau nuu swhai unga fui lea e tari lei aile susuenga sa au whaatino. Sa matua talia le lei. Talia le lei ma le loto whaafitai. Wha leo me lea nganga whaafitai. Ia o upua nei o na mātou wheloa inga tō wha o a umal ku whionga le komsina. Ia whape foi ia le whionga le ministau leo. Ia ma le whionga foi le laule le mali toa. Ina ua mai ala ususuenga matu inatu i ao le whionga le laule le mali toa. Ia whonga ina foi le ministau leo mal komsina. Matu wha le i le ofisa le whionga le ministau whatuanga. Ia po le whionga le laule le mali toa. Ia whapupula iai ma wha iloa iai. Ia tūlanga susuenga sa whatino. Ia tu inatu loi le whionga le komsina. Paulava le saunuanga le whionga le ministau leo i le tai ao. Ia lau whionga le komsina. Ia tautua nā susuenga. Paulava la fotuanga ia le anga i lumana i le nimta upu. Ia wana i toelongoa ia i tūlanga o le mta upu nei ni whaiunga ia po ni
mea fo e fia whaatino i le lumana i o susuenga nei leanga o ia e ilo na pitanga i leo lo msalmia ilo so tanga i leo lo msalmia pa wano sa noanga al minister no ia ona la foturole le fiunga komsina ia sa talia le leima whawhetaia le fiunga komsina ia le susuenga sa whaatino i le aso le matu whelo inga ona na saunoanga ia ua aso a ua tamu whaile o leo tau sa ili le ia leo lo msalmia ia tono leo tali mai le tua susuenga le sa whaatino ia mena ia sa ia wha leo lenga whawhetai whawhetai tele mo le tūlanga o mta upo le o atu i ona ao ma tu ina atu fore whaila ia te ia o le a whapena o na ngai lo mtanga luenga e whaawau susuenga ma tilo lo i le whaila le sa o tapena ina ma susuenga le sa o whaia ia po le a le si tūlanga o le a iai ia mo le whaawawina ia ona toi longo mai leo le fionga laulin mali toa po le a si tūlanga o le a o iai se sila komsina ia mai o lo la to fatino susuenga wal taimi le ataua o lo ia le team na ngalu lue mai level am tanga le susuenga nei e o mai ala le aso le ia o le lava e ngalu lue ia le vaenga nasa to fia la to te fatino susuenga ia le la tu ina tu lo ia ma susuenga le sa fatino ia le la sa tani manino le film komsina ia fa fatai o le avel susuenga le sa fatino e tu ina tu de team le e sila iai ia ma fa wa we susuenga i vaenga ia wa o ripotia tu e la susuenga le tu ina ia na mai alo ia ma nga ilo foi mo le fiunga komsina i lo ofisa fe au me foi le o te le asiasi o lo nga fa mal te ingo susuenga ne ina ia fiwa e ma tu tal no ia fa pe foi fa pe le ona nga ia ne tai leo asiasi o lo ngafa mo susuenga ma tu fale ma tu tal no ia mo tau fai a foi le fa malama ia i tu langa feila purple la foi le ma la tal no i me lo tono feila le ma ia fa tai me foi le sunga te leo lo te ia le team ne sa to fil komsina wa susuenga ia ma sa no lo mal komsina al taimila o lo va ia le official lo ipotasi o lo ngolui na wa ulo ba ia le official le le potasi farali ia la sola van nasa fai lo komsina mal le pepa ia polanga memo tonum tanga luenga effective ma lo transfer la sona so ai la transfer ma ia mai potas o tinga luen vai nga tava la pia ia o te sosoani po te lango ile team le le sa nga fa mai mo susuenga lam tanga ma tu tinga lu fatas wale fatinonga susuenga nei ia pe tu langa na ia ma tu nga lu la vale ma le team le ma tu nga lu o transfer ma ya ul vai ngo tsa vale afi ma tu nga lu fatas ia pe ma se vai aso mo se vale vale atu de lu vai aso ia e fa fose ilo no vala au mele failo tu se le finga komsina fa mo le ia alo fieta no le finga komsina ya cha ia ma wanga ia tu lo official komsina ia ma lo le mo tonu ma le lino yo manatu ia o le meu tupu ia o le tulanga wo ia fa unga le finga komsina ia o fa pe mai ia ala usunga la vea ia polo sunga liu ia o ia lo manatu o fa no lava tulanga o le tatu mta upul ni o le tulanga foi le o le susuenga le sa e fatino ia o le wo longo alo ia tu ia o le wa sa unile tatu vainga foi le o le professional standing unit le ia fatino susuenga fa sanga ia tu ia o no susuenga le sa fa ia e so tu la fono ia ma tulanga lava pe una imulianga e sa molia lo au le trai piuno ia o le mo sa vale lua vai aso o va mal vai aso talo no matu ngalue ia fa fose ia ona to e fa o mai fai lo mai no tulanga le o fa malo no au le tu mau ia fa tino susuenga fa sanga ia chao ia ona wa yen manatu ia wa afia ia fa tino ngo tu fa le susuenga le sa fa tino ia o se tulanga sa fate ia ule aso ia sa le motonu foi ma
ma tu sisili ma fau pe isia ua tupu nei mea isia lava ua toe sui ele ma fau le fiunga komsina ia o le sa mana ia ma tu feilo inga lamtanga me foi ua unga lue ma tu unga lue ma la uso team lea le fatinonga susuenga ia le ufa fo sei ona toe fe au mai au la fatino i susuenga fa sanga tau tau pun nei ia ono ia pe ona molia ia o le tribunal ia sa au singia foi la fiunga komsina ia sa o tala lava iai sa tu mai lava noa e faisa tala ia na o tala noa le fion komsina nga o le fate ia ai seana le fa le oilo na le fia le temel matu filo inga ma fion e minsta i lo fiso la uli e seana le fate noa le seana le fa ilo ma iai so na le fia e sea foi na lai ona transfer ma ia o tu sauti fisoani ne ile team le au le ola fasanen le o longo mai au o la fa malo lo ai fai su enga fa sanga ya ia pawalan tala na mai ia malie o le uso malie lo sunga ni te le ia o le fatonunga mai le fiona minsta ia talialna pawale ai sa unio la so taia ia le la nga e team na le ta o le vai nga foi le fai susuenga o le professional standard units. Ia mata susuenga fasanga ia te oe. Ia o morianga po tua inga fasanga te oe solia ia nisio vaenga o le unanga whaneo leo ia po le Police Service Regulations ma le Police Service Act. Ia sa o tali le ia wane lei o le whapena na fai. O le fai so loto ia o le fai fina ngalo lo sunga le komsina. Ia lela na amatai lo on fatino susuenga fasanga ia tia. Ia mamoli loa o le tribunal ia pol famasinonga foi le falo tu fare leo. Lela o lo talia ia la wapili. Ili fai unga le wa mai fa muta alo ia la o unanga tunum tanga luenga leo. Ia lela o lo wapili ina fai unga na. Ona tulanga foi le le tiro lo ia pa fua ia i nisio fai unga al komsina sa fatino nisio malo sa so tu la fono tu nai ia peila le fatete inga o le afionga por sunga le kapteni le sa pa ulielva al na fanua ia na fai le tribunal ia fa maunia molianga o le kapteni le fatamala i le tulanga o le fatinonga lon tiute ia e saule fasalanga ia e timote ele tulia ia e timote langa rank tu ia male pe ono masina ia pe tausanga tu ia e toinga lue ai le rank lewa o timote anga ia afa pe umal taimi le ele to so tu la fono ia pe umal taimi le wa le leifa mo langa lue ia la te fa fo ia na rank ia ia ole fai ungana ia e ofo ele loto pe asi sila ila tunu ile molianga al kapteni ia ole o tatu va ia va al na fanua tolos full miliona ele tau ia tolos full miliona tau na aseta ngan malo men malo stani le sa fa langa ina le fata mala ole malanga isala ole foi ole kapteni yontu ia sa fai unga ia ele fa malo lo kapten fa pe ola fa malo lo pe fa te al kapten ia pe tu ia si fa salanga tau mafa ia manisi mau fai unga lava pe o tulanga foi leo le fewai ona na leo cha vale la vea ia onisi ta vale o right off o ta vale fowa ia onisi fai unga komsina sa afea o tulanga foi le mo me fai nga afea tunum tanga luenga ia tulanga foi leo tele o li leo ia poila so leo sinia e a fia tulanga foi leo le fai o afea matine matamai tai leo se tu lo wala ngana ia onisi wa nga e tulanga foi leo le metau sexual harassment tulanga foi le tom fai ni fainga foi so tu la fono i tamai tai leo tulanga tangini fe so inga tau foi fa malosi manisi lava molianga fa pena ai sau fai unga ia e fo isa fai unga o le tulanga lava na e reduce the salary ia demote langa rank afa pe o lesa inspector ia
onga te mote le rank nei lalo ane pe la o senior sergeant. Ia, or both pe te mote le rank and reduce your salary. Ia fai unga ia sa mai tauina sa tele na ngai ia fai unga komisina le tele leo sa fe ngai maso nga tu la fono ia e fai si mafa atu tu la fondo la ia ma fa salanga ia fai na fo ise le fie le fionga le ma malu o leva na o ina tu la fondo tu so o presidents were umana set yes o fai unga umala e fai e fa lango i fai unga ia na fai wa uma ia le case a le la utitilo tunei e pe e fōringa mai e le i aise consideration e whātus sai i le whāsalanga e whai i nele i ate oe. A le wa umana whai unga i isi cases wa uma. Ia, peo tūlanga tonu lawa nā sa mea. Tūlanga nā le olo o tamu whai alu ina ma le whiunga i lo ina i atoe sila le whai unga lo whai whaasanga e tia. I le tūlanga whui lea o le pēr whātus tusa i a lau so tūlanga whono. Ia maso tula fono ia sa fatino leo ia na fia I songa tula fono fa leo. E fesi mafa tu no ngai no tula ngale sa fatino. O u yo tiri lo pola la so tula fono le sa fatino lo tiu te fa leo. O le fatino ngo su enga fa leo fa sanga ta upune. Ai la fasili fa mun mole le ver. O fe o to la ia ila mi o tonu ole ai ya ta tau o the officer of the court. E tau na e sila le mata upule ma fai sausu usuenga e au noa. Wa peo le mele tal no ma ile tu la fono lea. E te lei fesilingia le lato pule e ma fai na e fai al usuenga lea. E sao. Ia. Sao le tūlanga nā sa mea. O tūlanga lawa nā e mai a loon whatau tō o se manu manu. Ena. Tui nā tūlu e te ore mana su enga te whaatino e su enga so staimi. E au noa malongo ina o le whiunga komsina. Pe ia na o nginga inisio pokalame wa ia o la wa ia tauna tūlanga o le ave ia o le malo o te mi lava na umai on fatau toa tu ina mai lo e tau ia o functions ia po tu te fa no ia e fie mal fatinonga su suenga so se taimi lua su mal fa tula e o no mal tau longo ino le sino komsina me se ai o le rangle o lo umia ia o le rangle say commission officers rank o state tailo leo asias ia te lea le tūlanga fui leo o le left sitting o na tūlanga I le tomai ia malanga waa fui tūlou o mea lofa le tua o ia tau e whaatino susuenga te le fui nisi o onga te le nisi o training I le ngata I Samoa ia o tunu I fafosa wai me fui le tūlanga lava leo le whaatinonga susuenga le mātou pito la au wha manu malo le tasi foi se officer leo sa unga lue ai sa unga lue le officer su ia o le vainga foi le prosecutions le nga I tai fa msinonga ia foi fe ngai mo le prosecuting o cases leo ia ma so se vainga lava I tonu tanga le se vainga le yo yela o nanga tonu los mo le ono tu sanga le sa unga lue ai fa leo sa be mali ia pe tūlanga na wa le la manatu wa mata pena I mele whiunga le lo ia mata pirina le fai unga le tribunal wa pe ona o fai atu ia tribunal lava ia le tu failu control o mai malo si anga komsina al komsina e na to fia le ia to fia le chairman ia o le panel ia o vainga mai fatinoa le fapsinonga ni fa lo tu fal ia appoint lava komsina ia te pe se ati fanga foi le atua ia tu fatino ka wanga fatino la wa no mele tu ia ele foi sa mo ma wala fianga komsina ia I case ia pe tu langa umana pe ona sa fe pokala mo tu nai ia pa una val tu langa na ma natu e mal case ia ngar fi fatte ma ia vai ia follow per process ia ma fatino tu langa ia lo fatonu mal tu la fon ia ona ngai no le tsai le melo ia proper charges ia po famsino fo ia fa wina po famsino sa o famsino nga ila tu lo ta u famsino nga to fia le tu ia o inale il manatu lo kisi ia ole fa penau na sua la pauta mo la patai
La ta fatal tali mo le to aso nei mo mo. Ai o le ata se wa e ai le round 2 round 3 o ta tal longa le la o se e mai le fa fonga le tunu se mata mai mo ai o nei me uma lau fionga li o po lau te lenga le vea e mana o le tupe o le tupe o lona malo si anga e fai ai finaunga faa le tula fono e sa idi ai le ami o tonu le mele nei a wai lua vaenga e la anga ina ai o fai o lau a pili faa sanga i lau mata upu lea o le faa te ai no o e malau ngā luenga ai o le faa msinonga fo i o Samuelu manisi o tau lea o le a faa talitali e tu iai lea solus fulma le ono o me o la lau tilo i le te leo le faa msinonga nei malona tā ua ina ia o se taunu unga e umai lo mawhina unga i ma le tau tusi lima ma le masalo salo o le asa me o le atupu Whaftai mun whafsini o le whamsinonga leo mai o le whatulanga le whamsinonga i Samoa e whawa yaso e whatino ai o le tūlanga fui lea e whaisto te leo mun mau leo e le ngata ia li i tamaitai leo lo o a fia le susu e ngata ia a o le mamalu fui le tunu tangata anu fui Samoa lo a wai ia po lo sa tu ina atu la tu whamtalanga tu susia ia leo le avala au mai leo e vea malatu mun mau ia e lata se lau e ova male valu sifulu ia o le tūlanga na lo ila wha ia mun mau leo umon wha ino mai le lau wha tūlanga e whawa yaso whawa yaso e whafonga ina i mun mau leo ia a mai ia ona fonga ina fo leo mun mau a mātou al mātou tu e fo i whaasanga na ta upu nei o le tūlanga la leo lo iai ta penanga te mi nei a li ataua ia o le moe mitinga na leo lo iai o te tonu o le case fo i leo o le case leo centuri nei sa vea Madino o le case leo lo tātou tālia mo tātou nofo whaatali iai o no name ta upolu ngala lo wa aso a fo i wa o tātou tālia ia ma ua tere la fo i fionga i fai pule le ngata i whainga malolo tula i mai nei ia le whainga malo fo le tuanga i o lo tua ia mta upu nei ma tua fo i la amatanga lava mta upu nei ia sa tua ia sunga fai pule ava ele o fai langi fo launga so me male fionga ia toi lupe lo vea ministal te minei ia o le fionga la u le mali toa ia ua toa te leila tau lo tua ia ia me se foi o fai pule o le vaenga o lo nga ia le tatu whainga malo ia pio tūlanga na o lo ienu ta upu nei o ta ua na ta upu nei mano ala ta se e la e le vaenga lea o ta ua lo o fio mai i le reunion ma le whaamna tuino o kirisimasi ma le tausunga fau o lo ainga a lea ua maua i fo i malau team supporters group e vasoso ni atu i lau whaamoe lea o loma nei le asfareile lea le asau nei. Tā se e ia ina ia manino ai le mata o le vai. Ia masu i tonu le mata o le niu i le support a le atu nuu i outua ma outou uma. Ia, whaftetele le ataua. O le tūlanga na o lo fifa ilo atu fo i le whafonga mai o le pa ia mone malu siu tātua tunu. E me se lava i lo to malu lo lango ina ia ma tātou tū whaatasi le mta upun nei. Ia o le ua maua lo manoa i le vai aso faulas whareile. Whaatino aisi ai iau po fia e posi posiva fo i manukau i le Club Royal. Ia o le avanol nei. Ia na tu ina mai whapitoa lava le pūlenga ma le mai la tau o lo whangaio ier whalkalapun nei a tia. Ia e whaatino le whamoe nei. So la tau sao funa nei. Ia wale sao ni atu le whamoe whamasinonga. Pe o na utau whai talatala atu. O le masina o me whatu a wala agore keisi le a fia ima tau malasunga e Samuelu ma le whiunga e pulea i malise. Ia a o le mta upo e whasanga e tiao. Ia lewa mai ala o tribunal. Ia leu sauni lau apili. Ia whatulanga lau apili na masina i anuaru i tusanga fau. Ia whatu a o atuai leo na matou whasolonga i le whamasinonga tele le ia me. Ia e peo tūlanga na ua manatua. Ia ua mo mia lava le sosoani. Ona o leu mai ala u tribunal. Ia leu sauni lau keis le la pili.
Ia ai o lo tangi lava i lima ia tūlanga o tongino lo ia. O la malanga le o sawa nei. Ia o le vai so fou ma te wheloa i mala u KC. O te malanga i lalu Hamilton e ma te wheloa i ma ta pena ia le apili ia me se foi o mta o puran masina o me. Ia le la o le whaftail na le tua sa vea. Ia o mai le tua le ma mo o sil taulanga. Ia le fou malanga mai New Zealand. Ia le wafa noa mai le pulenga o le Royal Klapi manukau le noa mo o las Florida le vaso fou. Ia a tonu le whafonga mai foi ia nei tatu supporters. Ia la tau lo lango ina ia nei wha moe ia tūlanga lavo le anganga sa ili malo. Le anganga le whaia le mea moni ma le mea tonu e la vea iso tatu atu nuu ma whaia le mea tonu le atua. Ia a whai whafonga mai. Ia o le ise teimi tā pena ni tatu tickets. Ona o le uti o teimi whaisi tele o tutuangia ma nei fufuanga na umalanga mai ai. Ia whai o whafonga mai ia whamone. Ia a whia mai mtala mai aho. Tātou fia whaatasi lea po le po las whareile o lumana i nei. Whawheloa ia i le tausanga fau. Nana mai le tausanga fau la solulu. Astofi. Ia as whareile loa ia tātou lulu lima lo i le Royal Club. Ia mau tātou fia whaatasi. Ia wale whawheloa ingo tausanga fau. Ia ma tuina mai foi lo tau au sina usao. Ia wale fsosani foi ia mal tapenanga. Ia mo la apini lea a tapena ia i le masina o Januari i le tausanga fau. Ama ia ona so atu ale mal tātou case lea le criminal le mo li ai matou mo le fionga le whaipule e pule ai lise ia ma le sunga Samuel. Ia per tūlanga na le ataua. Se furu tā la le ulufale, pe fia le ulufale. Ia tūlanga na lo whailua mai, se furu tā la le ulufale. Cavendish Drive, o Club Royal, wa iloa uma e le tunu ma le au tāwhawha. Le atatu whailua ia ina o te loa po le tā le fitu le fiafi wa te tala ia le whaitoa. Ia anga ia tufo iai. Ngā wilo uma Club Royal, Cavendish Drive, tu ti tiawha sa ngā ima le tātou warehouse, wo lele i ngā tai le Manukau Shopping Centre. Sfuru tā la le ulufale. Ioi. Sidi atua le mata upule nei. Leanga e tā ua tele. Le la alu lapa ma whaalawi loa. I le asofo i asonga fua asolua. Nisi mea le atu lai mai. Nisi mea o e tā pena ia e mamau lau sisila ali o po lau talinga le vea. Mo le a ngai i luma. Mo le tu malo, mo lo ainga, mo le nuu. Tilo i upu whai o malo. O iai se manatu e alu alu se tae au e whapea mai e. La ele mea o le mwhai iai ona. A mai ni tofa le te malo le te whai ono se i o sa vali i o le. Ele maota i tia whau. Ia. Hafte i tele mo le. Whasoa. Ia Ia el manatu lo longo fatu tuila pea le whafonga mai le malu fwysio tātou tunu wala ta whasoa. Tu langa lava ia le whasoa le ataua po lau whiongsa vea o le teimi nei lava ia ma tātou sila mamawa nga i le tātou savalinga. I te tono sio tātou tunu i le tūlanga leo lo o moni mawina ia le ua tuana i le tātou taringa malo. Sa whenga ia i masio tātou tunu ia mese lava o le tātou whainga malo. Ia le fo i o loo tau whai tupu a le saito maltitani al teimil nei. Le lava o loo tau whai tupu whaatasi le saito maltitani. Tu logo le upu e toi e tia utulanga i lau wa ai iai. I le tātou savalinga ia matulanga o whatinongo o unanga i tonu le tātou malo. Ia Nia taua le o se upu e whapea o tau whai whaleanga le unanga ia po tau fo le pua malafo. O tūlanga lava ia i lau tilo e mise lava i le tanga luenga leo saunga lua ia uia. Ia i le tele o fo i o ia i futia o sola ia leo tātou tilo ne iai. Ia i nisio vaenga ia sa tu sisiri pe ila tu nu le lava o maltaimi nei. Le lava o mo mali atu le mali fusia i se tasio malo malo.
Ia, le o ia lava susu enga whaatino i le vaenga. Ia manisi lava mau tua inga, ma le tele o le mau ngau sao o tula i mai tonu tanga luenga. Ia le lava o nofo lava ma tilo iai. Po moni na o tulanga fo i o le nei taimi o lo tua tu pele atua. O lo tu pele atua i le whaasino manga le nganga o le atua. O te tonu o le valus full percent o le mafau taimi ne. O te toi fia fo i lava e toi fia tau tuan tanga luenga o le o na o tulanga uma e peia o na o manatu. Ia te le lava le tāua wa e peia o tulanga le sa anga i mai le sunga ia Samuelu le atau. Ma tua foi no fai lo tolu a me Samuel. O le case le o le hit and run le. Ia o tulanga foi le tangata valeinga o le fionga la uli ma le toa ma olo. O tau mau ma tulanga. Ia ma tulanga foi le commit murder. Ia ma tulanga foi le o fola o fasaina le to telo i lato. O lo a fia i fola o fasaina. O nisi o loo ngā lulu e tonu tanga luenga ma lo umia foi ia tūlanga maulunga. O nisi o loo umia tūlanga foi CEO, ACO, Principal. Ma e pea o na uwhai atu, o le sunga Samuelu. Sa whao ngai leo e, a informa foi lea i aso utua nai. Ia e tūlanga la lea i lato uswhainga me whapena. Lea la ua toe tu loua le upo le ua toe whainga elo iai. Le ua toe furitua iai. Ia e le sitala e vai ane lau tan. Iai e o lo whalpui pui na mafua mai o na o ngā luenga sa whaatino le tamo Samuel. Ia pia tūlanga na e langona i lava le ngā walofa foi le uso. Au na tūlanga sa wha ngā e leo ma sa wha manu ina e foi nisi o lato uswhainga. Ia. E leo toe ngā lulue la i la tau sa whaonga Samuel wa malolo wa nisfo wha mawai e nisio i la tau lo ngā lulue la waltemi nei o lo sila fia tūlanga le sa whaonga Samuel e o whai la whionga le komsina na whai sila fia le whionga le komsina ia le whaonga ino Samuelu e sene informa fwoi lea i o swai ngā leo pela o vaenga ia o fwoi la i le tangata wale ina le fofo le whaunga le tangata wale ina ia Minster ia pe o isi a vaenga leo wa tatanu whaatasi atu i lava i le mele pe wa a vea le susu enga nei ma le vaenga leo ma au lape o me nei wa tua ina ia u ma ia pe tu langa fwoi le wa wha lava i le luar wha so le wa kosor pai po loka pupung au le ia isi mea ia Ei la vasili ta ua lava lea, e lua vasili lea, ia ona tata walunga lola ia lea. Alu le ta malosi ma le loto e ta taitangata i le tātou whiloa inga i le sfarele. Le mua lava, o le telefoni a Samuel. Whea o iai le telefoni a Samuel. Sa te tau o na tau fiofi pea le nā vaenga o le telefoni le nā Samuel lua. La le mea ua whangatai o na sapina my phone records mai i pou telefoni al Vodafone ma le Digicel na e tutu i vaitele. A wā leo te whātu nei. O le tangata na tupu i whaaravelave lea, sa i eilan telefoni. O le teimi lava fu i tupu i whaaravelave ia i tātou, we panic. You are bound to call somebody. Ai le call i lauto o lua e te call i tangata sili na lata le tamai. And all those calls e record i lunga. O mea ia, lea leo na ofina watu. Lan me o le faisa pinang fa sol tu la fono fa le tu la fono a mai se kon oral fam sino a mai umai lalo phone records i lunga i sa no lo fio afta ili atuma o mana i o lo fa so o mana i fo lo fa longo tu lo fisili le na fisili ai sea o le fa tino ai tu langa o ia o lo fa la fisili lo te fisili tu ai lo o ai le fa tino o ai fa tino ele lo poi fatino langa le utato sisila ya ili ataua a mata mai ar ke suila Samoa li ai tiu manule na malanga me Australia le teleo wa e fanga yo se suenga ta pu leo te malo no o le teleo mo ni mauna la wa tu lo official leo e fatino la to statement e o la vai mo me recording fo ye ma me kilip fo ye poka la me a ka fa le anga le fo ta mali sa fatino mano ye le sa o mo mawina lava sa fatino o matulanga ia le taimi le fasusu au te imalo no au me o foi o loto o la chevala o case
fa mai to tasi pen mon mau le lava mon mau le no fa le o mo ofisili fa pe so ka lo fai ka lo fai fa nga malo ia mai atu lo ki malu sau dismiss sau le siking le peking po le fai mo le ma fa mo il par mia man malo lu ia sau foi fai mo lia o fe o ia o mai foi o kali ale le lava mon mau pe tu langa na sa ve o le fisili na o le fisili na tau ona mate ia I tu langa mata upu tu na ele o yes fatu tuanga tonu tanga luenga ele o yes nga foi le la tu te fatino su suenga ia e o lai me o e tau I me umala vai sa tu fatino su suenga ne ia wa le keisen ne lu onu tas sa tupu mai a kom sina ia foi availili e ken kai ia ona mo malia tualo nata mali ia ona fa so solo nele le tu kom sina foi le fionga ia pali Mona Lisa le tau whenga mta upune. Ia, tofi foi leo lana team sa whenga msuenga. Wai o mara teami nei. O ko iki luar kolu team mia wa. Yung sano por team longa whare le wingi. O longa winga al kai mehen over mai nesi team. Ia, al kai mira nga e lo tatu nunga. Ia, ele ato toa ia. Ia, o inga iloa, ia, o lopo waluaku al kom singa fui ava ia al kai minga. Wai ma avaku ngisi mea. Kako ke e asar whaiva ele asar masano. A ole aunga autu al wha mwene, ole tūlanga fui le ole wha maoni. Tūlanga fui le ole mtanga luenga le tūlanga lawa ia, ele alolo tano tūlanga le, tātou Samoa. Ia olu ngala lo, kalu mayar whai ngā pāloka le ngā umangi. Ia le au kako si sila ia. Ia ma ole tu otele lawa nao le, o tūlanga fui leo mtanga luenga malo. Ia, lo tatu nunga, mesi mtanga luenga leo. Ia, o tele eise tua inga. Ai nao na ufa, ema o latana se si le tatu tunu, peila o mta upu i o mai, e whamsilonga, e whamile lava moni mau. Peila o keisi la mai whea langa, lo te moni mau le, tele o moni mau na watu teme susuen. Ai o alkei mea wala, o keisi whabenga, o kasi pen moni mau le lava moni mau. O ngā la sa whea, e pia tūlanga na langona, e lo lofa male, il whai ngā malo lo i nei. Tā lo whae le whai ngā malo lo i nei. E tūlanga fui lea o le eio se whatinongo o lātou susu engam ta upuni tūlanga fui lea il wha maoni. Ona iei lātou e ilo te tonunga. Ia o lea e tāme milo malafi mai tua. Upu moni ana ele alolo tano tūlanga na. O le si vaenga tā ua lio, pola te lenga le vea. O le tala wha soropito o me nei o soli ngā tūla fono, o le matanga luenga o leo, male vasenga o la utustala. O la utustala, so ni tele le ngā ruenga leo, ia tunu i fafo. So se taimi lava e lo te ai i se tala le utustala, pei o au nei, ma le tangata whaasala lau, au te sa ili ai, ma susu e ane i lunga se lead. O le lead na, e tuli mai e leo. E o e tuli le utustala leo ngā le aikia le au mai. Ai leo whaia, le alala le nā, leo te whatua nei. O le big lead le nā, e pe i fōringa mai e mu musu, e whaile sa ili ringa lea. Lea ngai maua o ma phone records ma tangata. Ai le ngata le nā, le vea. E whaatu lai oe i luma. O lau telefoni le nā, it will place you at the location na tupu ai le whaalawe lawi. Le to iai asisi, lua vai astolua i a whaatau malamba. Na fiu e su ele saina na fasiotia le sita mai tai ai na mau fatasi i telefoni mai lunga le pouale le i la telefoni fatasi ma la numero o lo tu fatasi ma pipi fatasi le la no si lo na fa fea na le ia i tangata le i le taimi na tupu ele fa la velave la le ta o to i numero la no telefoni ia pei o la ngona le na e oso mai pea o i lo fe tu lo fe e lo wite ni monta upu wa limpa na tau ona fa pe lo pick up e sisi inspector fa pe surveyor's got a point, let's go and get them down kako wole min ska ya to lupe fai la na court order au mai i lalo mea na ma wo leva na pisa le tu pei ole tūlanga nā le ataua tate nofua ma o tilo pea ma o vai alofa tatu whainga malo. Pea on saunoa le la aule mari to. E le whaingo fie le tūlanga alo tau mwhai ei tau
au mai tonu ia nganga tangata ini inga lue fata se lango fainga malo langa u fast food to sanga o fe ngai la to lo ave fa ulunga ma to finga ma lunga tonu tanga luenga malo ia mar fainga malo le wa malo wa ngai le tatu malo no winga e to ina me foi le fainga luenga mar fainga malo ile iva le mala fiaf ai ta lo no nga il sfulu al po ia fenga luenga lo malvaenga ia ngai fainga malo ia o mea ia liki aku mea ia o mea ia o lewa nga ia malo kalangoanga ia kapeneta o fofuanga lo mau ia fainga malo liki uma mene ai mai mau pe ana fa pe ia esto fa fainga malo ka ku fa nga le system le ia fa nga ingi ia ku fa fo once I sui fainga malo mtula i fainga malo fo sui o administration ia wai o le wingo lauta ka lu fa fainga malo fa tuanga de pela mela Donald Trump le na sui a le fainga malo sui a to administration e o ai tangata solitula fa no la o koso mama i ko wa ka ku ke pal kai milenga nga ko el fainga malo e fa tau tonga ai wa el tanga luenga leo fa ya ne o local falfon ia le sa si la ia o le fionga ia awa pa aulo vengem ko sina le sa fa upu malau le sa fa ngai malau le maletoa ma il tai miltai au le nga ko la fa ko o local falfon ia le langa oi foi le team leo e ka uile ka ku fainga malo o local falfon ia ole sunga le komsina ia o pa au le sa fa upu malau ma vainga le sa la tu fenga ile tai ia ke wo kai molunga la lo wo mai le fainga malo le lo ngai malo e o falfon eu mai eu so falfono ku ngai kai misaka ko ia e o kai molunga na no ia wo fakafala o fakafala ko mo pa e ko ngi mai le ia kia o kala mo o ia ku ia no winga o nga ka mai ai e ma ko ile ma fai au nga ia kala ngo ia ku le palanga foi o lai e loyo le HRPP alo pusa ona le lai o mal temine ke le o mea ia saka fa kingo ma ia ele on fai on fatino la ngai o po moni lava ia e o kelo la kong ia o la e ka aver fu lang moang o po moni na ele alo tan no o la lava ka aver masisi fu lang moang te mine ele o isa nganga o mai lango le fainga malo na tofi le tu to aver samo ia o to sanga foula ia me ia o to sanga foula me le sta ona mai ele con la telefone com sina mai ai lana tolu tau sanga ora no fo inga ia no winga ia il tulanga fo ile o kako CEOs e fai ona to e tau sanga pe fo to e palai to e fa waulanga ia langa lesi tolu tau sanga e vem kom sin ia o tulanga na ia o la ta tia pe tatu fainga malo te cha o la tunu ia mal fa masinonga le tu ia pe to nga va ala ta mali tau ave no for kom sin pe tatu titilo ia ile tele o mau faitionga tēlo na mau ngala lo, na mau tua inga, ia male tūlanga o lo tatu wa ai i whatinonga o lana pito la au, ia ele taure pua malafo. Ia e la ngona ia whano noa ia o no telo whawhitauli. Manu le no fōn tanga luenga sa se e meinisio toa manu tanga luenga. Mai ia i le urua i komisina, o mal komisina le na so me nei mal komisina lo ia nei. E se le momo loto ila to sa ina nga suol tao sa ma malu tanga luenga ma malu no fola ya melo no fo se piu fata longa vai e mai o ia komisina uma sa ai lauru uma me ale to ina le zafa e ifo ya ia al me moni na ai fa pena se la ngona ya ile na to sanga mane ya wa a fai esto extend ta to komisina le ni ia alono winga lua lima lua ono lua fitu lua var ia alono winga e fetau i le whainga palota lua ono mane male toi tau avele fionga i le komsina lo i nei o le ono fōle o le komsina ia o le tūlanga na tau tatu sisino mau ia i le whainga malo po o tu mau pele trust po le whatu tuanga i le komsina lo i nei mlana pūlenga la to te whea ngai mal whainga whiwhiringa na tunu ua lewa i loni. Ia o le ia ile vaenga fo le au po ia pi o le kami milo mai kua mengi. Ia o po lenga na. Langa la uto a mai nei le fisili le lo mafu fo langa. Tasi le vaenga sa lo tea ile taimio.
vela le mataupu. Se tūlanga le lei pe ana whaapea e mai se paenga o ni leo mai fafo. International Forensic Investigators or Crime Unit Investigators to have a fresh pair of eyes and fresh look at the case. Ta talawhenga i mai tangata ni whai le suenga lea. Ta vea o tūlanga na sa tauna iai. Po moni la wana. O te tonu ana whaatino o tūlanga lea. Ma tua whai o le lava sa no i le sui pana mia i le tūlanga le i le taimu tua nai. Le whionga ia tuala Bonifacio. Ia o tūlanga na, o tuala fwoi o le loia. Lava fwoi lon si fia tūla whono ma tūlanga le se senga o le tō mai fwoi malanga waa i le whatawanga vale le tātou matunu. O tūlanga o lo wa whale tonu. O no wa fia tūlanga fwoi o me tau porkiki ma tūlanga o taimusanga o meo porkiki e lea o lo whata milo mai tū. O tūlanga na sa tau na isa fia. Te loa ana hapea o tūlanga na o lewa na tarif sili. O lewa ka loka i la tau o lafi mai tua sa fia mta upu nei. Po moni lewa na sa fia. Ele se tūlanga na. Malanga whalo. Ia, Samoa. Lea seu i whanua. Tātou mafutanga i le so ma le whionga i le fo i sa wha maru i le tonu o le matanga luenga o leo. Ali malu o le mano. Ia, o le utou wha whafonga mai. O le tangi e le pumate, maungani atu, e mana o mia, le se leni ma le tātou lango. Ia, i ona whiwa, e mai se whio le sailinga o le ami o tonu. Aso whareile, aso nei, o le aso lua le nā o le masina. Oi, aso tolu. Aso tolu le nā o le masina le nei. O i anu wari, lua afe lua sfulma le lima. Pa moe moe o le tātou wheloa i nā. Ngole ingi tickets, ono ua vawe le taimi, ia, tangatu lau sfulu tā la, ia ma se me whai lau siwa Samoa, ia ma kako wewa i nā. Ia, la vea, po lau talenga li o, tau alunga mai i nā, ia le tāpol kalame le so. La taile a taua, ia, te tonu manatu o leua, iai fui le tau lunga tāpol kalame o no le taimi fui whatulanga ina. Ia, le pa ia e fui o le au whafonga i tupu fui mtamani i, ia mas foi o no fa fa polo faltou matau si sa ao ia tamaita ia o lava i na yalom fa na o fai ona aulia tau sanga e a fe ai le Royal Club ia tato lulu lima ile asto foreile o vai so fo momolia tuelo to se fu mo so ia tele lava tato ia na ona tato fe fo futai ia wa me manule fa mo le sa fatino ile tato posiva ile le sa malanga me le tatu whainga malo, le sa o tatu whenua i le posiva le sa whaatino le masino tuanai. E le ngata i au kilani nei, au lalo i Kleistete, le sa o matu malanga i na ua mai au kilani. Ia na mawhai au na lulu ao, ma lulu lima foi, ma wheloa i manisi o loto pa ia, ma loto man. O ta fia lava o tatu whewa ai ai, face to face. A waturo lima au mailo ao tatu whatalofa. Ia, e le lei ale, tuatali watu i Samoa, ma o tō wawa i atu i o mātou wata i lunga o upenga te whailangi o lea ātala noa mai tatou whamasinonga ma mea o le asa unia tu iai e tau le tau o mawhauwhaunga ma sa ili la miton. Ia o le o mai au na tongi sau maa ma whaisau sao wala tatou whamoe moe. Wa o tapenanga le wa iai ia e le o mamal tapenanga le ua fo i me tatou keisi me Samoa e tolu o tatou lo ia keisi le o tapena e tau avel tatou whamasinonga. Arona winga ia o le lavo tau nuu le tatou whamoe moe, ia wao tala ia sa whela wai mai oi, e lai tū mai la tō o lo furitua ma whaitioina le tatou whamasino. E whai mai le inke si, na ka ua e le inke si, ia, leo tō si sila mai ia, leo tā pena atu tatou lo ia, tau avel tatou whamasinonga le angal whamasinonga lea. Ia le tatou nunga amanuia, ia o se ai lea mo le whionga ia pula i la tō ia. E lona tō tali watu i le whainga whithiringa la tunu lu olu ono. Ia e pei la foi ona silifia. Ia wa afia foi tamali anga le whionga pula. Tu langa foi o le vano foi mane tu malo. Ia o lo siringia la foi. Ia ona ta opu neu tu ina le whionga ia pula. Pa foi leo sili foi pure le i tu fa foi. Ia lona tofi minister lang lang. Ia e pe ona foi atu. Elo ma malta penanga. E ngata ia tia unei.
Molo o vanoa o ina ia mawhai ono o tu e fo i mtanga luenga. Ia e whape fo i le sunga e pulea i molo na vanoa. Ina ia tu e whinau e tu e man malo to fiore tu malo. Ia ele ngata i lea o tu a fine ia lise. Te lea fo i lona sao i taimi o ta pena tatu whainga malo i le palota lu olu atas. Ele tu ina mai ngā whasala launga fo i update mai o tu i me sa alu e tatu road show. Te lea fo i sao si tu a fine i le. Tatu whainga malo o i nei. Ia ma le sunga lea Samuel. Ia olo nofo ma le misiona. Ke leo mea ngofo Samuel. O le fia whasa o loko me Samuel. E sau i kua. Ia se i ka umar mau mea e kau ka. Ia pia tu langa nao ta uan nao le tau pati ma le tau whai na e fina wina mel nei. Ina ia mauso mātou wanoa. Ia e tu e wha wawula unanga. Ia ma se i kako wo e makua i wavange mo mai ia le ke leo mea ia lo ta tanu ma ufi tutonu. Mela lea le pa ia e man manu Samoa i New Zealand nei. Ia whaamon mole ia sumai matala au mai tātou ruru lima. Tātou whawheloa i le tausanga fōuras whareile. Ina sa tolu o January. Ia ona o te malanga i le Samoa. Ia maa o tau whamanu yanga la tuina mai o te alu mau. Ma lo ule masa o salo. Ia la manu ia le tātou whamoe moe i la o tau talo. Ia mala o tau tapo inga. Ia lau trainga le ataua. Ia e mulinga ni oli au ni foli lau lau fonga fia. Whaftai wa maua sua wanoa e tatanoa i lunga nipo kalame le Tanoa Ava. E tonu lava e tele tiute ma tutua noa. Ia u whawanoa lava ni taimi. Ia na olo manatu mai foi le whainga malanga ua malanga mai foi nisuna nei ma sesi mai. Ia whaftai olo maua le malosi. Mo foi lo penga la unga ia uar whenga ia ma le tatu po kalame. Ia e mai a tiau nei ma le ia manuia tele le tapenanga wale sauni atu sa patia mua tai au. Me se ele tatu wanga atu e whawheloa i le tausanga fōu. Ia lo fangia le tua i momoli e tuere so i fua mare ola le file mua au le tatu wali. Awa ia mani whalawe lave tatu te le mo mia. Awa ia mani ve besia inga ia pontu langa e awala maire ni o lalangi. Ia momoli atu so i fua lau le leima lange ma. Ia tatu au lia tausanga fōu fia. Ia e foi le vi inga le tatu tamau e lang. Ia maua lau whaututanga le ataua. A whionga sa mea. Maua lau se fua rau le lei. Ia wā leo o tatonu. Ia lau sunga leo la e tu lai mai polas whalaile. Ia e te MC le tatu whamoe moe. Ia tatu te whero ia i mana malu se tatu tunu. Ia e whaftai tele molo wa wanoa. Ia whamanuia tele le tua Samoa. Le ngata i se tatu tunu whafonga mai. Ia so stafon nei lalangi i le anga atu i la sata e au. Ia tele pea se vi inga o tatu tua. Ia malo o nganga whaaloalo. Se fu ia mo ia manuia ia toenga o pokalame o toe ne yaso. Mana nganga whaaloalo. Ia, lalo whaftai. Sao lua, mtalai whaaloalo foi. Manatu o leo ua wha e tua sivi ia whaiva o ngongosina sa tof si ai le li tai. Ia, tō le whale o tautai, lau sa au whaiva wa fia whaalo longo Samoa. Ai tātou te tau fiofi umaya. E ei le teimi, ma le tau, ma le aso e whaatino ai. Manatu lea, ia, e au whaifo tua mawha whinmalai le saunoanga. Tātou te talo i le tua ina ia auai a tātou fuafuanga. Aluanu mamau i le ngato le sapati a tai ao lio. O le tātou whawhiluai i le tausanga fau. Ia ma le tātou whamoe i le Asparede Club Royal o tō umana paanga sa vea ma le fionga a lio po le telenga i ala vea. Whaalele o mai whailunga o tātou api o whaolinga ma le tātou Facebook page. Get the word out there. Ia ma tātou whailo i la i le Club Royal. Molo malosi. O foi mai esa hongi o eles kom singa o le pa ora me e lor kai me foi ai a palailo na foi volna mo le no mana e baba ai mamau ai ya ai mo te le la tatu wo ya tale pese le tawolunga tu ai ia le talendo anga foi ma le fionga ya lio le vea fatau malamba however. See the
O talanga o le lalo langi e te sila pia.
tasilima i tu amo. Tātou se mana na o umalava e toi whaanga la pisi au ngā. Ai ai le taimi e whainga tāi o na mana tua le whaawasenga ina o la pisi. Tu uai la pisi pepa, a tingi pusa pepa, ma tingi apa i le la pisi e toi whaanga. A vea oe ma whaataita inga le lei. Toi whaanga whangu tio ata, ma whangu mo tai. Ma toi whaanga plastics, tasi, lua, ma le lima. E fsosoani i le ola manuia o le tātou pāneta. Awane i whaamai maua se mea. Mo nisi whamtalanga, tanga i ane i le Auckland Council Recyclable Items. Whaonga te taula pisi ele I umale au ngā, o le nā ua iau lima, All Together Auckland. Talofa Samoa, o Atish Narayan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa I le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. O tau su e saunga luanga fau, sau loa le bau master, o le tau sa inintanga te tala vauto e malalosi. E ia iso to mai le faa ila ino ua mea, a le ai le a faina. E mo fai lava o na o au ina oe au e whainga luenga. Le te tongi mai tu la whainga luenga. Pala au loa ne le bau master, I le olua tasi, ono lua tolu, tolu tasi ono. Olua tasi, ono lua tolu, tolu tasi ono. E silia mala se laufala o loa I Samoa e mawhai ona whaanga I le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 milu te lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau nuu I telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power wha pēle pili o le vai iso o se taimi. Angai loa e le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo loa inga I Samoa. Mo nisi whaamtalanga walau mai le olua tasi o valu tolu tolu, lua tolu, po le info@pacific40.com. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. I'm on my way. Needed a friend, and the way you feel now, I guess I'll be with you to the end. 'Cause I'm on my way. Mighty glad you stayed. It's time for me to come home, 'cause I'm on my way. So how to see that a woman like you can wait around for a man like me? 'Cause I'm on my way. Mighty glad you stayed.
'cause I'm on my way. Mighty glad you stayed. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau I mangele whaapea manrua mo le vaenga o so ngase pe amana o mia e whaatino e fo I matupui pui o le whana witi o tupui pui le COVID fluiva mo I lātou e sfuluan tausanga malunga atu whaapea matupui pui o le flu pala au telefoni 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga o fisa whamai I mangele I taftafane o le McDonald a manrewa I taftafane o le whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Tala falava Samoa o foi nei o eni ma le tatou whale tā wale la wiloa o le Car for You. A whai lava ta sa ili sa tā wale, le aise lai sene pe mawale lai sene a o e whaingaluenga tū mau, ma le leilo suafa. Whaingo fia lava le Car for You na fsoswani mo oe, mawale tatou cashback pe a mana mia le fsoswani. Talofa lava Samoa o afoile nei o lofa, awa nei ngalo le tatou Facebook page le Car for You, pe te su mai le matoto atu si tolu se lao Crazy Front Manrewa, pe faso tai mai le mato telefoni, over te lao lolo a fitu whaiva no walu, pa fisili mo en po alofa. So fase fua. O tau su e saunga luanga fo, sau loa le bowmaster, o le tau sa inintanga te tala vouto e malalosi. E ia iso to mai le wha ila ino ua mea, a le ai le a whaina, e mo whai lava o na o au ina oe au e whainga luenga. Le le te tongi mai tu la whainga luenga, pala au loa ne le bowmaster, i le olua tasi, ono lua tolu, tolu tasi ono. Olua tasi, ono lua tolu, tolu tasi ono. In this update, police are continuing to investigate 3 deaths across the North Island. Officers found a man in his 60s dead in the rock pools of Wellington's Breaker Bay yesterday and have been working to identify the man whose death is being treated as unexplained. A woman then died in Narua Wahia following a fight in the afternoon, with officers carrying out scene examinations on Jordan Street and Waipa Esplanade. Finally, in Foxton, officers are investigating a woman's death after her body was found at the beach's boat ramp this morning. The sailor thrown overboard in the Sydney to Hobart yacht race has recounted his near-death experience at sea. Poco Rosso crew member Luke Watkins ended up in the water overnight on Friday as the boat went down a large wave near Green Cape in strong winds. He told the ABC the boat went into the trough at the back of the wave in front of them, which washed the deck. We tipped over to the other side and I got pinned to the leeward side of the boat underwater. So I somehow managed to unclip myself from the boat because I could feel that I was on my last breath. And when I popped up above the water, the boat was probably 200 metres in front of me. Poco Rosso retired after rescuing Watkins as one of 20 other boats that did so yesterday. Contactless payments could have possible implications for consumer protection, especially when people are drinking. A range of vendors now offer PayWave for easier and quicker transactions, but its availability could carry some health and safety and regulatory risks. Alcohol Health Watch Executive Director Andrew Galloway says late-night staff working a busy club or bar have the pressure of a lot of people in front of them. Having that really quick tap-and-go function might mean that they have less possibility to monitor someone's level of coordination. Galloway says that it isn't an argument to ban PayWave, just to be wary of its risks. Tourism New Zealand reflecting on the year that's been for the industry. In May, the agency unveiled a bold new strategy to achieve sector growth of $5 billion by the end of 2028. It will be driven through increasing the typical off-peak tourism season by $3.5 billion. That's news. In sport, Black Caps captain Mitch Sattner is wary of the Sri Lankan bowling threats in tonight's T20 opener in Mount Maunganui. The Lions are aiming to beat New Zealand in the White Ball series on home soil for the first time, and Sattner is proceeding with caution. Probably one of the best teams they've produced, as a collective, I think. They have all bases covered, I think. Obviously a few, the fast bowlers, putty runners is always a challenge, and Asitha and spinners, obviously we know how good they are, and they showed that in Sri Lanka. Scheduling in a summer hotspot has worked for New Zealand cricket. Not only is the match a sellout, all-rounder Michael Bracewell reports the weather is fantastic. Not a cloud in the sky, which could be a little bit tricky for fielding later on, but can't beat Bay Oval on a beautiful day like this. Defence has been the major work on for the Phoenix as they look to bounce back from 3 losses on the trot in this afternoon's home showdown against the Newcastle Jets in Wellington. That's sport. I'm Sandy Hodge.
Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Well, if I forgot to talk about all the Fongo Samoa, the Radio Samoa, fully by Vatolu Amo Yakinani, Tawalunga to a foot Maletalonga, Malefionga, Ya Liko, Lavea Fata Malamba, Awaba. Ile yaso, ya mamana tuai. Ole ata walunga ole au ko manga ko la fai fai ya fa penge ko kali minga au dinga lo ya te o mana tu foi o aso fi nei o aso la vota mafutanga mafinga ainga o me inu me fa pena ele ya ni si me o me ye ma i manga senga solitino o me ai mo me inu ya mana tua le to mai fa ana mua le na le to ino so alo le tele le vai le o over le ono sfulto sanga Fai ma ba isa wa yo leola fata to fale o loa tele ya matatu market ya nga yai sful mo le tolu Lappington Road I na o Tara ya after you twai ile fionga twala ta wata pa utino ya fa pe fo ile fale to ya peka mo le ai ngali tato se mai I le si tato fale o loa sful mo le loa Templeton Place Glendon Maria Nive ya mana te mai ta ya Marita sa wanga Se e mai lesi tātou whale loa, le market le Tasi Market, I le onga tutonu ngale mu o le taulanga whātau I mangele. Awhia ne ia I nā, whaftai e le tofa, po le talinga fo I a whaolo tane Peter Silva, ia, ma le li I whai whiau, le ampasa o tūpulanga ma ta maiti suru whai. Sunga le whawhia ngainga ia Reverend Tupai Larry Lavea, ia, ma le nātou fo I au nanga. Fa muri o le tato maketi lona fa I au kilani I sifo no ia I le sunga ya wahid ia ma le lato fo I ainga uni ngalo ia te oile nato tua ma le na fo I au nanga manatu lava la te fia kalango ia savea le atawa ia malau le telefoni ia le atawa o lua tasi lua iva fa fitu iva lua fitu le na tātou telefoni na. Whaftai a te utou umbala wailunga le tātou apia faulinga. Ia whapea fo le tātou YouTube channel. Asonga fua le vas fau o le tala noanga lona lua. Male a fionga ia lio, la vea whaatau malama a waba. Anga lona lua le nai tuli tatao mai. Ia whaangalonga o kou lau whaikakala male au. Whaitala se ia whela sa I solo I runga upenga ta whailangi matustu singa. I meo fake pages. Lea uotou whaafonga mai. Comes from the horse's mouth. Sau sao lava mai le tangata o lo tuua ia. I nei mea uma lo whaatino. Ia maisi o le tātou sa ilingo la meo tonu. Maua I se tātou se leni e soswani ali I matamai tai lo ia o le alato fina wina. Ia le nei whansinonga tele. It is the court of the century. Ta ua tele le vaenga le la tātou sa ili mamawai la mio tonu o I lato umaia o lo whewai ma whaitala ia a le nofo ma tātou tilo atu I nei mau mea o lo whaatino mai whapelea ia o le a whaiu lua nga bo uma kāre pese la ingo le tai a le fu koe wala o mai whaamulmure si koe mai kasi ale pese o le vi o le ingo le tai mai tangomoa Felice Mikaele. Le atou sa verse Iuli le lua ili I pestale nei a malulu atu asu atu fo I vai malu I puenga a uia I se pati ua sala ia ma se ngana fo I wale tau tamari fa fo I mai upo le atou ioi ai amun via tele le nei a fiafi via le whaafonga mai nai te mamtina mātutua ai lungo le ala tele aua le inu ma ave le tāwale le maua le saunga le mu tātou te le mana o mia ia ni maftianga le teimi le nei ia ai mo le teimi nei ia lofa te lea tu mo oe o tātou ainga e tū masala lau I tawhai fio le lalolangi ia nga le lea tu ia le vii o le ainga le tai o le ua koe wala au mai wha mole ia koe kā kasi mai awa kwa le lei. Well folks, that's it from me. You have a great one. Enjoy the Sabbath tomorrow and the wonderful weather that we are experiencing in this weekend.
mangali